Rhandza ku ta xeweta vanhu hinkwavo. Ndi matsheloni. We want to start with our program. Hi lava ku ta sungula na program ya hina yo koma swinene. Loko ni khosa ta va komba ku loko ho va hete nkarhi wo leha haleni, let it be 30 to 40 minutes, ku endla leswaku nkarhi wo tala hi ta wu allocatela la ndleleni loko hi ri karhi hi famba for the part B. Leswi hi swi endlela ku laha ya ku kona i kulenyana, ku vanhu va ta va na nkarhi wa kahle wa ku driver leswaku hi nga vi na ti-mistakes. Laha hi nga kona halenu hi le ka ntirho wa ku unveila yindlu ya Butironi, kutani vanhu hinkwenu hi lava ku ta mi amukela leswaku feel welcomed, though ha ta va na xiyenge xo xexo. Mina ni nga haleni ni nge le ku fambiseni, hi mina Hlongwane Thomas. Ntirho wa mina i ku hlaya leswi nga tsariwa laha, and then vanhu lava nga na ntirho lowukulukumba hi lava nge le ka program. Kutani ke handle ko dya nkarhi, hi ta kombela mfundhisi va hi khongelela, mfundhisi Dladlani. Loko va heta ku khongela mfundhisi Dladlama, va ta vhela va teka xiyenge lexi landzelaku, xiyenge xa number 2, and then va unveila, and then the rest shall follow. Xikwembu xa hina xi hi pfuna, xi hi katekisa. Amen. Swiyenge leswi nga haleni swi kota ku famba kahle loko hi ri karhi hi yimbelela. A va kha va kombela muyimbeleri wa hina leswaku ri a hi ringeseni ku tshinelana kusuhani nyana leswaku swa hina swi kota ku va a ndhawu yin'we. Let's also respect, we have seen like ku na nkosi laha emugangeni, at any time va nga suka na vona va fikile, ku hi nga kumeki hi kha hi disturbana loko swi wena wa tlaka swi havahava. Xikwembu xa hina xi hi pfuna, xi hi katekisa. Amen. Tekani risimu, then hi kombela mfundhisi Dladlama va ta endla ti-proceedings as outlined. Angabona munghana un'wana kuhava, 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 angakona, angakona muferi un'wana kuhava, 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 Yesu, oh Yesu wa swi tiva hinkwaswo, wa hi fambisa hi masiku, ukwike ukwila fanaka na Yesu, kuhava, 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 kuhava. Haleluya. Amen. Hi khongeleni. Dzinani ḽa Yesu Kristo, Mudzimu ra maanḓa oṱhe, khezwi Yehova, dzinani ḽa Yesu Kristo, mushumo we vha Hlongwane vha u lugisa, mushumo Yehova wo ḓo u vhea tshihumbudzo, wa u ḓo u vhea Yehova baba Mudzimu wanga a memorial. Murena, nga dzina ḽa Yesu Kristo, Mudzimu wa tshilidzi, hoyu mushumo Yehova baba Mudzimu wanga ri khou kumedza kha vhone, ri tshi ri Murena, kha zwipiḓa zwoṱhe zwine zwa khou ḓi vha hone, ndi khou zwi pfa hafha Yehova nga dzina ḽa Yesu Kristo, ro khou ḓi vha na part B ine vhathu vha khou ḓi dovha futhi vha yo driver lwendo lulapfu na hanefho. Ramaanḓa oṱhe, ri ri Murena baba Mudzimu anga, sa tshipiḓa tsha hoyu mushumo, kha uvhe vhone vhane vha yo dzhenelela uri Ramaanḓa oṱhe baba Mudzimu anga ri songo pfa zwiṅwe zwine Yehova baba Mudzimu anga si zwavhuḓi. Ndi ri Murena, kha vha yo farisana mutshimbidza mushumo musi a khou ḓi uri direct uri ri khou funa u tshimbila nga nḓila ḓe. Dzinani ḽa Yesu Kristo, vhone vho zwi amba na ipfini ḽavho uri tshiṅwe na tshiṅwe ri tshi kumedze kha vhone uri ri ḓo kona u tshi bveledzisa. Ndi zwone zwine Yehova baba Mudzimu anga ri khou lavhelela zwone nga murahu musi ro zwi kumedza kha vhone, nga dzina ḽa Yesu Kristo, Mudzimu a tshilaho, amen. Ni lava u xaweta va ndyangu ya ni ya swi twa swichangana swa mina swi kahle, a ni ri so ni ta ni khomela nyana ndyangu ya ka Hlongwane, maxaka, friends. extended family in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Amen. So ni ta try or ni mixe. So I won't take long. And at most, I think maybe I will be around 5 minutes or so. And then my part will be done. So I will go straight to the scriptures. I will first read the book of Acts, chapter 2. Konje Acts yini nga Xichangana? Mitiro. Hallelujah. Niyo hlaya ka Mitiro chapter 2, ni ta yi hlaya ngesilungu. Mitiro chapter 2, hi ta hlaya verse 29. And then ta hlaya futhi na Genesis chapter 35, verse 19 to 20. So if Bible ya Xichangana yi kona, ni ta kombela na yona va yi hlaya. In English it reads thus. Acts chapter 2, verse 29. Dear brothers, think about this. You can be sure that the patriarch David wasn't referring to himself, for he died and was buried, and his tomb is still here amongst us. Hallelujah. Amen. And then Genesis chapter 35, I'll read from verse 18 to 20. 18, Rachel was about to die, but with her last means, okay, let me repeat that. Rachel was about to die, but with her last breath, she named the baby Ben-Oni, which means son of my sorrow. The baby's father, however, called him Benjamin, which means son of my right hand. 19. Makaya hina ila ku verse 19. So Rachel died and was buried on the way to Ephrath, that is in Bethlehem. Jacob set up a stone monument over Rachel's grave, and it can be seen to this day. Hallelujah. Or before maybe nikongela. Ikona Biblia Xichangana. Kombelo ni hlayelelo. Mitiro chapter 2 verse 29. Wena va makwerhu, ndzi nga tiyisa ndzi mi byela leswaku kokwani Davhida u file, a va a lahliwa, kutani sirha ra yena ra ha ri exikarhi ka hina ni namuntlha. Hallelujah. Genesis 35 verse 18. Rahele a ri kusuhi ni ku fa. Kutani loko a ri karhi a hlala, a thya n'wana loyi vito ra Benoni, hileswaku n'wana wa ku vaviseka ka mina. Kambe tata wa yena a n'wi thya vito ra Benjamini, hileswaku n'wana wa voko ra xinene. Kutani Rahele a fa, a lahliwa endleleni yo ya le Efrata, hileswaku Bethlehema. Kutani Yakobo a yimisa ribye ra xitsundzuxo ehenhla ka sirha ra Rahele. Ribye leri na namuntlha ra ha ri kona, ri komba laha sirha ra Rahele ri nga kona. Hallelujah. Ribye la xitsundzuxo. Let's pray. Dzina la Yesu Kristo, Mudzimu ra maanḓa oṱhe, khe ḽipfi ḽavho ro ḽi vhala. Ra maanḓa oṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo, ri tshi muya mukhethwa, kha vhe vhone vhane vha yo dzhia ndango, kha vhe vhone vhane vha yo ṱalusa heḽi ipfi. Dzinani ḽa Yesu Kristo, tshipikwa a si u dzhia tshifhinga tshilapfu, ndi uri ra maanḓa oṱhe Baba Mudzimu wanga ri rambe vhone kha hoyu mushumo nga dzina ḽa Yesu Kristo a tshilaho. Amen. Amen. Where we have read, swi right musif ni vulavula xilungu. Tshivenda. Oh, Tshivenda. Tshapfala Tshivenda. Oh, okay. Hayi, va ri Tshivenda xi right. Toloki maybe nga teka nkarhi. Oh, okay. Okay, all right. Let me greet you once more Mo ni mi xeweta nakambe in the mighty name of Jesus. Evitweni ra matimba vito ra Yesu. Every time when you switch to other languages like your English, Nkarhi hinkwawo loko u ya kala ka ririmi ra you also xilungu need to mentally prepare yourself u fanele u ti lulamisela emiehleketweni so that at least you listen to yourself. Leswaku u kota ku ti yingisela. Whatever you say, Hikuva hinkwaswo leswi u swi vulaka it has to have a meaning. Swi fanele swi va na leswi swi swi vulaka. But I pray that the Holy Spirit help Hayi me. Ni pfumela ku moya lowo kwetsima u ta ni pfuna. Hallelujah. Hallelujah. Now, the good thing about this whole arrangement Swa kahle eka arrangement leyiwani hinkwayo is that I'm talking to the already converted. Hi ku ni vulavula na vanhu lava nga ponisiwa kumbe lava nga hundzuka. However, it is essential Hambiswiritano swi na nkoka that we remind each other ku ri hi tsundzuxana what the word of God says about what is about to ku ri transpire. Rito ra Xikwembu ri vulavula yini hi leswi lavaka ku endleka sweswi. Hallelujah. Hallelujah. Now, where we have read in the book of Acts chapter 2, verse 29, laha hi nga hlaya kona eka buku ya timhaka ta vaapostoli chapter 2 verse 29 we get the writer here hi kuma mutsali laniwani reminding the children of God a ri karhi a tsundzuxa vana va Xikwembu that David also died. Leswaku Davhida u file na yena. So the preceding verses, kutani tivhesi leti landzelaka he was reminding them of the patriarchal fathers and the way they did their things. A va tsundzuxa hi vakokwana wa vona na leswi a va endlisa swona swilo. But the crux of my message today, kambe mhaka ya as I'm hungu ra mina concluding, namuntlha loko ni ri karhi ni heta he said to them, u ri eka vona David died, u ri Davhida u file but his tomb is still here. Ene risirha ra yena ra ha ri kona la. So what that means leswi vulaka swona hi is leswi that when we erect the tombstone, loko hi endla ribye ra xitsundzuxo the key purpose for erecting the tombstone xikongomelokulu xa ku endla ribye ra xitsundzuxo it's two things. I swilo swimbirhi. Expression of how we loved the one who we were with before he departed. I ku humesela ehandle leswi loyi a hi n'wi rhandzisa swona loyi a nga suka eka hina before a suka. Secondly, xa vumbirhi it's a sign of remembrance. I xikombiso xa ku tsundzuka. Not the other things that we have been oriented to believe that it is part of our cultural belief. Hayi swilo leswi hi nga dyondzisiwa ku ri kumbe xa leswi hi nga endliwa ku hi pfumela ku hi swona swi fanele ku endliwa So the erection swa ndhavuko. The erection of a tombstone, ku endliwa ka ribye ra xitsundzuxo it's not a creation of a gate to say we are now creating a gateway where you can come and communicate with the dead. A hi ku endla kumbe ndlela ya ku hi ta vulavula na vanhu lava va hundzeke emisaveni. Because the Bible is very clear in the book of Ecclesiastes chapter 9 verse 5. Hikuva Bibele yi swi veka erivaleni eka buku ya Mudyondzisi That the chapter 9 dead verse has 5. got nothing to do with the Ku ri living. lava va nga fa a va ha ri na nchumu eka lava va hanyaka. So meaning leswi vulaka ku ri there is no need for us to go and ask for blessings a ka ha ri na nkoka from those wa ku that hi ya has departed. hi ya kombela mikateko eka vanhu lava nga fa. Hallelujah. Hallelujah. I said it in my introduction that at least I'm talking to the already converted. Ni te ri eku sunguleni ka mina ni ku ni vulavula na vanhu lava ponisiweke ene Because hakunene mi ponisiwile. the Hlongwanis, we fellowship together at Assemblies of God. Vo Hlongwane hi le kerekeni ka vona. So they know these things. Va swi tiva leswi. So this is the message Lowu i hungu that serves as a reminder leri taka tanihi xitsundzuxo to some of us eka hina van'wana who are still mixing lava our faith. ha ha ri ku hlanganiseni ka ripfumelo ra hina kumbe ku pfumela ka hina. Remember what God once said in the book of Exodus, Tsundzuka leswi Xikwembu yi nga swi vula eka where buku ya he Exodus. said, I Laha am nga a te ri, jealous U ri God. ni Xikwembu lexi nga na jealousy swinene. If you need to pray, you pray to me alone. Loko u lava ku khongela, khongela mina ntsena u nga katsakatsi. Let the name of Jesus be praised. Vito ra Yesu a ri dzunisiwe. Okay. As I conclude, Tanihiloko ni ri karhi ni heta. There's a certain doctrine that is unfortunately taking root. Ku na dyondzo yin'wana kumbe belief yin'wana leyi nga ku yi nga ku mileni ka timitsu namuntlha. Where people are saying laha vanhu va ngo ri those that are sangomas, lava va ngo lava va nga eswingomatanda, they also received a gift from God. Na vona va amukerile nyiko kusuka ka Xikwembu. That may be true. Sweswo swi nga va swi ri They might ntiyiso. have received a particular gift from God. Va nga va va kumile nyiko yo karhi kusuka ka But the Xikwembu. unfortunate part Kambe khombo ra kona hi is leswi. that the evil one has now manipulated that I gift ku for his lowo own biha se gain. manjhe u nghenelerile ivi a endlela ku va yena a tifumisa. And these are the type of people who will come and propagate a message Ene i vanhu lava va taka va ta hundzisa hungu ra ku to say, remember what God has said in the book of Matthew chapter 5 verse 17. Tsundzuka leswi Xikwembu xi nga swi vulavula eka buku ya Matewu chapter 5 verse 7. I'm saying this because Ni vulavula leswi I was hi ku ri also a victim before Christ got entrenched in my heart. Na mina a ni fana na vona before Christ a nghena embilwini ya mina. Somebody came with this scripture. Na un'wana u tile na scripture lexi. That God said, I did A not ku come here. What did he say, Koje, in Matthew 5, chapter 19? He said, God said, I'm not coming to take away. I'm putting it literally now. Oh, ni swi veka erivaleni. U ri Yesu kumbe Xikwembu xi ri a ni tangi ku ta susa. But I have come to add. Kambe ni tile ku ta ngetelela. So the speaker then, Ka, muvulavuri hi nkarhi woluwa, no, he was sticking to that scripture a alone. yime eka scripture lexi ntsena. He did not understand the context of the scripture. A nga twisisanga ku ri hungu leri a And ri ta ri suka kwihi. the unfortunate part is that he convinced many. Kambe mhaka yo biha i ku vanhu vo tala va pfumerile That leswi a when swi vulavula. Jesus said what he said in the book of Matthew Kambe chapter 5 loko verse Yesu a 17, vulavula leswi a nga swi vulavula eka buku ya Matthew chapter he 19, meant that U ri we must preserve and harness our cultural practices. U ri timhaka ta ntumbuluko kumbe ndhavuko wa hina ti fanele ti va. So that's what Jesus meant to say, I did not come to take away, but to add. A ni tanga ku ta susa kambe ku ta ngetelela. And it's unfortunate that most people who were listening to him believed him. I ku vanhu vo tala lava va n'wi yingisela a va n'wi pfumela. And what was he referring to those Kambe cultural a practices? vula yini eka ti cultural practices kumbe leswi swi endliwaka swa ndhavuko Talking na? to the dead. A vulavula ku vulavula na vanhu lava va nga ha riki kona emisaveni. Na swilo swa ku phahla. And all these other traditional things. This appeasing of ancestors and all that. Leswi swa ku tsakisa vanhu lava nga hundza kumbe mikwembu. But I'm here to remind you, Kambe brethren, ni kona ku mi tsundzuxa vamakwerhu va that mina. here we are setting up a stone La, leswaku hi yimise eribye as a sign of remembrance. ra ku xitsundzuxo kumbe ra ku tsundzuka. To can also let those that will come after Ku ri us, na lava nga tata endzhaku ka hina, our grandchildren, vatukulu va our hina, great-grandchildren, vatukulu xinduva va hina, so that we can show them this is where Leswaku we buried our loved ones. hi ta va komba ku laha hi laha hi nga lahla kona makwerhu boti hinkwaswo wa hina. Let the name of Jesus be Vito praised. ra Yesu a ri dzunisiwe. Hallelujah. Hallelujah. Ya khensa. Nkhongeleni mfundhisi. A hi khongeleni. Papa, evitweni ra matimba vito ra Yesu, Xikwembu hi rhandza ku mi khensa eka mixo lowu. N'wini wanga sweswi ha ha lava ku endla ntirho wa ku pfula eribye ra xitsundzuxo xa boti. N'wini wa matimba hinkwawo na khongela leswaku n'wini wanga ribye leri a ku ve n'wina la nga ta ri hlayisa. Papa, na rito leri hi ri tweke namuntlha a ri tshame etimbilwini ta hina Xikwembu, hi tiva mhaka ya xikongomelo xa ku va ku yimisiwile ribye. Evitweni ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Amen. Thank you, thank you. So, I believe ku ri ku na vanhu va va vekele to unveil the tombstone. Okay. But I will hand it over to the MC, and then you may continue. Thank you. Thank you very much. No, yi khensile swinene mfundhisi. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Ayikhenseni Yehova, ayimbelele yena ikubansobo wayena iwamasiku lesivumbeke ihosi sikayisiwa iyena ikubansobo wayena iwamasiku. Haleluya. Ri khou livhuwa khe ḽitombo ḽo tibuliwa ḽa vho Risimati Ronald Hlongwane. Dzinani ḽa Yesu Kristo ri ḓo humbela vho vhewaho, ri ḓo humbela vho vhewaho u ḓo vhala hafha, vha ḓe vha vhale, vha ḓo ri vha tshi fhedza u vhala nda yo ita thabelo. U bva hanefho mushumo wanga u ḓo vha wo fhela. Mutshimbidza mushumo. Thank you for being God's special gift to us, for sharing all your God-given gifts, for loving us in your own unique way, for your commitment to family, for creating special memories for us, for being unapologetically yourself. Love and miss you always, your one and only wife. With love from your children, we think of you always with special love and pride. Thank you for the tough yet tender love you gave, all the dreams you made come true, all the sacrifices you made, all the lessons you left with us, leaving the world better than you found it. A part of you is always in each and every one of us. We shall make you proud. Risimati Ronald, gifted in 1971, April 23rd, rested on 2021, January 23rd, planted on 2021, January 28th. Ri khou livhuwa. A ri bonye maḓo ri ite thabelo. Dzinani ḽa Yesu Kristo, Mudzimu ra maanḓa oṱhe, nṋe ri khou livhuwa Yehova Baba Mudzimu wanga uri Murena vho ri konisa uri kone u fulufhedzea kha zwe Yehova Baba Mudzimu wanga vha vha vho zwi vhea uri ri yo zwi shuma nga dzina ḽa Yesu Kristo. Kheli Yehova Baba Mudzimu wanga tombo ḽo tibuliwa. Dzinani ḽa Yesu Kristo ngavhe zwi tshi vha kha riṋe roṱhe Murena u zwi ṱalukanya lufuno lwavho kha matshilo ashu, uri ri sa ḓiwane Yehova Baba Mudzimu wanga ri tshi wela kha zwikwekwe zwa uri Yehova nga dzina ḽa Yesu Kristo ri vho ḓa Yehova Baba Mudzimu wanga ri tshi vho ri ri yo amba na tombo heḽi. Murena Baba Mudzimu wanga ri khou livhuwa uri vha khou zwi pfesesa roṱhe Yehova Baba Mudzimu wanga uri heḽi tombo ḽi tou vha tshihumbudzo nga dzina ḽa Yesu Kristo Mudzimu wa tshilaho. Ri tshi ri Murena kha vha u fhaṱutshedza mushumo hoyu dzinani ḽa Yesu Kristo. Amen. I khensile swinene. Ta kombela lava nga lulamisa swiluva va ta hi vekela swiluva. Kusuka koho hi ta kuma Memfrida va ta va na marito from the municipality. A hi tekeni risimu. After today, my life will never be the same again. After today, my life will never be the same again. After Khensile swinene. A hi tekeni nkarhi lowuwani hi nyika our madam speaker, va hi hundzisela leswi va nga swi khoma, and then we'll take it from there. Inkomu mufambisi wa ntirho ku nyikiwa nkarhinyana. Xo sungula i ku xeweta ka vandyangu wa ka Hlungwani, va n'wahlungwani na va ka Hlungwani hinkwenu na n'wina maxaka, ni nga rivali laha comrade Roni a huma kona, a nga mhani wakwe va nga mama kona ka Magona. Eka chief whip va Collins Chavani, vona councillor Baloyi. Eka vatirhikulobye lava hi humaka swin'we eVhembe district, hi na vona haleni xikarhi ka hina va communication xikan'we na minijere lava va ri vanghana va comrade Roni. Eka Contralesa, murhangeri wa Contralesa vona tatani Gulukhulu. Eka vanghana va comrade Roni va kona haleni, ni vone na va ndzawulo ya dyondzo va kona. All protocol observed, ni nge mi heti ku nkarhi a wu kona. Ni vone mfundhisi va ba rhekhodo, se na mina ni la ku tshova rhekhodo ni nga lehisi. Ni yima haleni ni yimela masipala, ni ri huma aVhembe district. Loko ni ri haleni hi le Collins Chavani municipality. Ku na leswi a mi nga swi tivi ku why namuntlha hi ri na Collins Chavani municipality, se ni la ku ta mi boxela. Swi nga endleka na va hi le kaya laha mi nga chavi, ni le kaya Ompi Dyson va nga swi twisisi ku why ku ri na Collins Chavani. Swi nga endleka hambi ku ri n'wina va African National Congress, ni sorry laha ni famba na REC member, RWC member Mr Mangani, I'm sorry ku va ni nga va acknowledgeangi. Hi hina hi nga rhumiwa ku va hi ta haleni hi ta witnessa ntirho lowo saseka. Mi nga va mi nga swi tivi ku Collins Chavani why. Xin'wana na xin'wana lexi humelelaka evuton'wini ku va na munhu wun'we, ene munhu loyi a nga endla ku va na Collins Chavani municipality namuntlha hi vona comrade Roni Hlungwani. Loko swi sungula hi ri a branchini ya Winston Zinji Vankondo wa 23, hi vulavula hi swona, se ku tiwa na strategies ku hi nga humeleli kusuhani, ivi suka vuthu swi fambisa sweswo. Hi vona a visionary person behind the whole issue ya ku va na Collins Chavani. Hi mhaka yini? Service delivery a yi nga fikeleli haleni, a ku ri na Thulamela municipality. Loko vona mixo lava va tshame kona va swi vona ku no man, nga ku swilo a ku na ku ringana ka maendlelo ya swilo, ku haleni hina hi nga kona a ku na service delivery. Se namuntlha ha tsaka hinkwerhu ka hina hi ku ha yi vona mintirho ya vona ku indeed he was a visionary person. Hi pfa a hi chavi, a hi kanakani ku namuntlha hi tlangela siku ra kahle ra munhu loyi a nga tirha e hard worker. Loko ni ku hard worker, lava hi humaka swin'we ka African National Congress va ta swi twisisa ku ni vula yini, a committed person. So ka sweswo ni yimi kwala namuntlha eka ntirho lowu wa kahle lowu, a hi nga pfali matihlo, hi ta sungula kwala a tshama kona, a nga kulela kona, ku na branch ya African National Congress. Hi vula sweswo ku hi ha mi kombela chairperson yi kona haleni ya branch leyi, comrade lava ni ngete i chief whip Eric Baloyi, hi kombela ku hi ya hi ya honora comrade Roni. Branch leyiwani mi yi thya vito ra Risimati Ronald Hlungwani, hi ku kombisa loko se mi loloha mi ku i RR Hlungwani branch, se hi ta tsaka ngopfu ku va hi n'wi honora hi ndlela yaleyo. Swi nga heleli kona ntsena, ha ta mahlweni hi va honora Ngopfungopfu hi loko ni vurile ku hi vona va nga ta na xivono xa ku endliwa leswi nga endliwa swona ku fika ku hi tikuma namuntlha hi ri na masipala wa Collins Chabane. Hi ta swi endla swin'wana, hi ta va thya ku ri vito leri ra vona, legacy ya vona yi va kona hi laha ku nga heriki. N'wina hinkwenu mi nga haleni na hina sweswi hi lava ku hi tsakela ku mi va honora. A va rhandza African National Congress hi mbilu ya vona hinkwayo. Se a hi va honoreni hi ya sapota African National Congress yi nga yona leyi yi nga hi humesa evuhlongeni. Vuhlonga ku fana na vana va Israyele va ri Egipta, na hina a hi ri Egipta. Se swo tala ni nge dyi nkarhi, swi lava siku ra swona, mara n'wina lavatsongo hi n'wina mi nga swi twisisiku, va mi kokakokaku lava va swi tivaka ku history a mi yi tivi. Hi lava ku mi byela sweswo ku fambani mi ya rejistara ku vhota. Masiku lawa a swi karhati ku endliwa online registration ka swa ka IEC. Mi rejistara ku ri loko ku fika next year 2024 mi vhota, mi vhotela party ya Comrade Ronnie, mi n'wi honora. A va nga lavi ku twa nchumu hi African National Congress. Se a hi yeni loko hi vhota hinkwerhu ka hina, na hina hi nga ri ki lavatsongo, mi ya chekisa na n'wina ku swi tshamisekile swilo swa n'wina aka IEC. Mi ya vhota hinkwerhu hi n'wi honora, hi ya huma hi tele. Loko mo swi xiya kahle, lava va nhlonge yo basa loko ku fika nkarhi wo vhota a va tshami makaya, hina ha tshama. Vona va teka vana, va teka na switukulwana, va huma va ya le ku vhoteni. A hi endleni sweswo hikuva hi honora comrade ra hina, Comrade Ronnie. A ni chavi ku vula ku realize the body of a visionary leader, realize the body of a committed person, realize the body of a dedicated person. Hi ta tshama hi kha hi va tsundzuka. Lexi hi nga ta xi endla ku vito ra vona hi nga tshuki hi ri rivarile na siku na rin'we. Hina hi nga ka masipala hi ta vona ku swin'wana leswi nga kona ka masipala hi ta thya vito ra Risimati Ronald Hlungwani so that his legacy yi tshama yi ri kona na vatukulu va vona na switukulunduwa. Un'wana na un'wana a swi tiva ku hi tshame hi va na nhenha ku nga Comrade Risimati Ronald Hlungwani. Se marito ya mina hi malamo va ka masipala na hina hi kwala, hi ku a hi nga ta tshama, hi ku ntirho loyi va nga wu endla hi wu vonile. Hi ta ya mahlweni ha ha va tsundzuka. I siku ro tsaka namuntlha, a hi tsakeni, hi tsaka. Ni vula sweswo hi mhaka yo va tirhile la, a va fani na vanhu vo tala lava loko va tile la misaveni va fika va karhata. Van'wani va swi vula kahle ve ri va www ve ri wazalwa waphila wakhathaza, wazala wakhathaza wafa. Se lava va endlaka swona va tirhile, a hi va honoreni hi minkarhi hinkwayo. Mfambisi wa ntirho, hi vula sweswo hi ri moya wa vona a wu yi mahlweni, wa ha etlela, wa ha wisa hi ku rhula. Inkomu. Sizojika izitho welukhalelani, welukhalelani, welukhalelani. Sizojika izitho welukhalelani, welukhalelani, welukhalelani. Amandla awethu. Thank you very much, Khesile swinene. A hi kumeni switiviso leswaku kusuka la hi fambisa ku yini hi mukhuva wolowo. But before that, mo ri ni acknowledge ya vanhu hinkwavo hina hi nga kona haleni. A ni mi acknowledge-angi loko ha sungula hikuva hi kha hi tekela nhlokweni ku ri vanhu a va ha ri ku teni, but then sweswiwani hi fika ku amakumu hi hleketa ku hinkwenu. Hina a expectiwa ku hi kona halenu hi ve hi kumeka hi kota ku fika aka va ka ndyangu wa ka Hlungwani, aka papa Dyson. Khensa swinene, mi kona hi mbonile mo ri hi khensa nakambe va ndyangu wa ka Magona ku va va ri kona halenu aka ntirho wa ntukulu wa vona. Va ka Mafemani, va ka Make, na n'wina ha mi khensa swinene. Va Ndhavezitha, hi mbonile mi kona haleni leswaku ntirho lowu mi ta wu witnessa leswaku wu famba kahle. Vanghana hinkwavo va muti wa ka Hlungwani, na n'wina hi la ku ta mi tekela nhlokweni ku va mi ri kona. Our politician led by Comrade Frida, hi mbonile Comrade Eric, hi mbonile swinene aka ntirho lowa kahle lowu hi nga ta vona haleni. Ve va swi vulini our honorable speaker ku namuntlha ina va hi xupukeleni boti, mara hi fanele hi rila hi fika amakumu. Let be a time ya ku we celebrate ka ku va hi langutise ku famba ka vona. Swi tele ngopfu swa kahle leswi va nga swi endla hi nkarhi wa vona wo hanya. Let's take time and look at that. Swi ta endla ku hi kota ku va hi phyuphya. Department of Education, hi mbonile vakamberi va kona haleni. Hi lava ku ta rhandza ku ta khensa swinene na vadyondzisi mo hi khensa nakambe. Hi voni ku nghena mfundhisi Pastor Strike. Hi lava ku ta rhandza ku ta khensa swinene vukona bya n'wina haleni. Wu sasekile ntirho lowu loko mi fikile hinkwenu n'wina mi nga kona haleni. Ntirho lowu wu kota ku fika kahle amakumu hikuva n'wina mi ri kona. We want to acknowledge your presence. A hi swi tekeli ehansi ku va mi ri kona haleni. A hi veni kha hi kongoma hi ya emahlweni, hi kombela switiviso kusuka aka vandyangu leswaku hi ya fambisa ku yini. Then from there hi ta kombela mfundhisi va tlhela va vuya va ta hi pfalela ntirho, ivi hi ta kota ku va na nkarhi wa kahle wa ku famba la ndleleni. A hi kumeni risimu. Jesu wa hina, Jesu, Jesu wa hina, Jesu wa hina, Jesu, Jesu wa hina, ila ku nga heriki, ila ku nga heriki, ila ku nga heriki. Inkomu i mixo lowunene hi vito ra hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Amen. Vufundhisi bya vamutini. So aka nkarhi wa sweswi hi kusuka lani ku ta yiwa a Makhado, mara hi kombela family ku ri before hi ya Makhado hi kombela ku hi yima hi teka ti swithombe. Ku na taxi leyi ni swi tivaka yi nga ta suka la ka Magona yi ya Makhado, leyi nga ta tlhela yi vuya na lava va lavaka ku famba va ka Magona. So a ni swi tivi ku ri a va already a va yisise list, a ni tivi ngopfu ka sweswo, mara ta solve ku nga ri khale ku swi tshamiseka. Handle ka sweswo ni fanele na ha sort out na vo papa ku swi fambisiwa ku yini na vamalume. Se hinkwenu hi ta ya Makhado. Service a Makhado yi i nkarhi mu sweswi yi ta sungula 10:30. Loko ho va hi letini 11 o'clock, ni nyikela nkarhinyana wa ku hi teka swithombe laha mahlweni, se hi ta kota ku hi 11 o'clock hi sungula. Se ni veka wa 10:30 ku ri nkarhi wa vantima wu dlaya hi ku pfa wu lehanyana hi 30 minutes. Se 11 o'clock program yi ta va yi sungula. Loko hi fika, loko ha ku fika, lava nga ta rhanga va fika, ku na breakfast leyi nga ta va yi kha yi seviwa, so mi ta komberiwa ku mi nghena mi sungula ku dya breakfast loko ka ha yimeriwe ku program yi sungula. Inkomu. U hi pfunile ku ta fika laha, u hi pfunile ku ta fika laha, u hi pfunile. Ku ta fika laha Hosi ya ku tlangela, u ta yi pfuna ku ya emahlweni, u ta yi pfuna ku ya emahlweni, u ta yi pfuna ku ya emahlweni. Hosi ya ku tlangela. A ri rabele dzinani ḽa Yesu Kristo Mudzimu ra maanḓa oṱhe, ro swika kha u khunyeledza part 1 ya mushumo hoyu. Yehova, nga dzina ḽa Yesu Kristo, zwo ambiwa na kha dzinḓivhadzo, hu khou ḓi u takuiwa u tshi iwa haningei Makhado. Nṋe ndi ri Murena, u fana na musi wo zwi amba in Exodus chapter 20 verse 23, uri Murena vhone vha ḓo rumela Yehova Mudzimu nga vharuṅwa phanḓa ha roṱhe, vhane Yehova Baba Mudzimu nga vha ḓo lugisa nḓila. Dzinani ḽa Yesu Kristo ri amba u vhulungea ha vhathu vha tshi ya na musi vha tshi vhuya. Yehova, nga dzina ḽa Yesu Kristo, na heneyo part 2 ri khou i kumedza kha vhone, ri tshi ri kha vhe vhone vhane vha yo dzhenelela khayo, nga dzina ḽa Yesu Kristo a tshilaho, amen. Ivi hi ya aka lava nga lulamisa leswaku va ta vulavula hina vanhu va ku hlaya swinene aka xiyenge xa ku sungula from the family hi ta kuma vana, the siblings, parents, including parents-in-law, ivi hi kuma marito from the wife, and then kusuka kona aka grandparent, Ndabezitha Usiwana Nxumalo, Vusimusi Nxumalo, Osimagona, va tata va ta khoma xiyenge xo xexo, Ndabezitha wa hina. Ivi hi kuma messages of support from friends, spiritual mentor, our Pastor Strike Mangani, then hi kuma message support from Department of Education, yi xaxametiwe hi kusuka aka va principal, circuit manager and the district director. Hleketa ku va ta va lulamisile na vona. And then we get the keynote address from the ANC, vote of thanks and announcement, then we close. A hi kumeni risimu ro fambelana na le kerekeni. Then by 6 we'll be ushering Pastor Strike to come and open the session. Ndingenzeni kuwe Jehova, usisa bayabuza ngiphumelele kanjani, babuza nabo ngiphumelele kanjani, ngoba bayangazi ukuthi eka ndyangu wa ka Hlongwane, eka maxaka hinkwawo, eka vatirhikulorhi va maseve wa mina, eka manhlongwani vamakwavo wa makwerhu wa mehe, maseve wa mina loyi namuntlha hi tlangelaka vutomi bya yena, ni pfumeleni ku ri ni mi hlonipha hinkwenu hi swiyimo swa n'wina. A hi khongeleni hi pfula ntirho loyi xikhongelo. Hosi Xikwembu xa matimba hinkwawo, ha khensa u hi fikise kwala hi tintswalo ta wena, hi rirhandzu ra wena. Namuntlha Xikwembu, nkarhi lowu wa kahle wa ku va hi tsundzuka, hi tlangela vutomi bya makwerhu, hi kombela leswaku loko a sungula na nongonoko wa siku ra namuntlha, hi rhangele mahlweni, hi pfune Xikwembu swivulavuri hinkwaswo leswi nga ti vulavula, leswaku hakunene hi tlangela vutomi lebyi, hakunene hi tsundzuka vutomi lebyi, na leswaku hi ya emahlweni hi hola, hi amukela, hi chaveleleka hi tintswalo ta wena. Kombela leswi hinkwaswo Xikwembu hi vito ra n'wana wa wena Yesu Kreste loyi a hanyaka. Loko rito ra wena ra ha ta vulavuriwa, A ri emahlweni Xikwembu ri hi yimisa, ri yimisa vatswari, ri yimisa ngamu vana, ri yimisa vatirhikulorhi, ri yimisa hinkwerhu hi laha namuntlha hikwalaho ka vutomi bya makwerhu. Ha ku khensa Xikwembu hi vito ra Hosi Yesu. Amen. Thank you, Kesile swinene mfundhisi. Mhaka program ho tshwa ku the program director must give opening and welcoming remarks. I welcome you all. Hi swona ka ni lehisanga ni? Ivi fika mi lehisala ta hlamala loko mi tekile mati because the program director was very short. Feel welcome to all of you. Kesile swinene, a hi kumeni risimu. Then we allow Comrade Doris to come and render the item ya acknowledgement of guests. Mufambisi wa ntirho. Eka vafundhisi lava nga kona eka ndyangu wa ka Hlungwani va rhangile hi Dyson Hlungwani loyi a nga papa wa hina. Eka leadership ya African National Congress laha n'wana mhani i nga tiphina kona a hungasa kona. Eka maxaka na vanghana ni pfumelele mufambisi wa ntirho ni ku ni khensa nkarhi lowu ni nyikeke wona. Xa mina i ku acknowledge maxaka na vanghana lava nga kona exikarhi ka hina ku ta tlangela na hina vutomi bya RR Weldlift. Maybe before ni tivisa vuendzi lebyi nga hi kandziya namuntlha. RR a ri munhu wa majatu, RR a ri munhu wa ku xexisa, RR a ta va tsakile loko ni ta la ni ta tivisa vuyeni lebyi nga kona. Hi suke hinkwenu hi cina. That was RR. Se before ni tivisa vuyeni, a hi amukeleni vuyeni bya hina. Xileswi buti RR a ri xiswona. Ni kombela xilogene kwalaho. That was RR. Ni kombela xilogene. Ni kombela hinkwenu. A ni xo ra xexisa le. Comrade. Bofa, comrade. Bofa. Comrade. Ni kombela xilogene. Vulani ku mi lava ri ro xexisa. Comrades aqavani na mavona lawa comrade ni wena ri right ri ene loko ri kha ri chaya ni kombela hinkwenu na loko hi nga swi koti a hi ringeteni ku hambi yes come on. Sifuna maqabane kaThambo, asiwafuna magwala, asiwafuna maphinashona, asifuna imifembe, sifuna maqabane kaThambo, asiwafuna magwala, asiwafuna maphinashona, asifuna imifembe, sifuna maqabane kaMathela, asiwafuna magwala, asiwafuna maphinashona, asifuna imifembe, sifuna maqabane kaKhizani, i-ANC yabusa, i-ANC safubusa, i-ANC siyayithanda, i-ANC siyayivuma, i-ANC yabusa, i-ANC safubusa. Thank you so much. Indeed, Comrade RR, a nga ri murhembe. He was a true patriot. Thank you so much. Xo sungula ni pfumeleli mufambisi wa ntirho ni acknowledge vukona bya manana RR na muti wa yena. Ni pfumeleli nakambe ni mi tivisa ku exikarhi ka hina papa wa RR na hina hinkwenu, Papa Dyson va tshamela tafuleni leri na vamakwani va vona. Vakhalabye a va yimisiwi, mi ta hlangana na vona kwala hi nkarhi wa lunch. Exikarhi ka hina chairperson ya Zinjiva. Va ka Zinjiva va ka Hlungwani va ti-organizile kusuka kwele a va Mozambique na Zimbabwe, yes, na kwala South Africa hambi na Malawi ke. Chairperson ya vona i Comrade Tsietsi Nkondo, lava ni ta va yimisa. Comrade Tsietsi. Exikarhi ka hina vafundhisi vo sungula mfundhisi a va vitana va Maseve na makwenu wa mina. Bond leyi ri kona eka mfundhisi lava na n'wana mhani a yi ri yikulu swinene. Comrade Pastor Strike. A ni nga vulavuli ngopfu va kona ka program. Mfundhisi van'wani lava nga kona i Mfundhisi Masala va Assemblies of God la mhani RR va khongelaka kona. A ni tivi ku va kona laha kona. Thank you so much, Pastor. N'wana mhani a tirha a tlhela a va ka organized labor, a ri activist, mara na loko a ri activist a nga rivali ku ri It's an employer. A ri muthori a kota ku swi hambanisa. So exikarhi ka hina hi na vurhangeri bya ku huma a hlangana ni circuit laha inge makwerhu a tirha kona. Va rhangele hi circuit manager, I'm told, but I was not given a name. Mara loko va ri kona circuit manager va nga tlakusa voko kwala va nga kona. Thank you so much. A va fambi va ri voxe, ku na ma-principal, ku na vatirhikulobye va comrade RR na mhana RR. Moni namuntlha na vona ni ta ku comrade RR because kusukela namuntlha va fanele ku hi swi twa ku i chairperson ya SADTU. Va siva laya buti wa mina va nga siya kona. Hambi acknowledge na n'wina, appreciate your presence, and swi tikomba kahle ku ri indeed a mi tirha kahle na lowu wa makwerhu. That's why na sweswi mi kona na nkama wa lowuya under those difficult conditions. Loko hi n'wi veka hi nkarhi wa COVID, mi ve kona, hi mi vonile. Thank you so much. Kambe hi na vurhangeri bya African National Congress na alliance ya kona. Va rhangeriwe hi comrade Noel tanihi REC member. Va tshamile laya, a ni nga va tlhokovetseli hinkwavo loko ni ze ni vulavula hi leadership leyi nga va rhangela comrade Noel. A ni va ri animal farm, some animals are more equal than others. So comrade Noel, you are recognized together with your team that you are leading and all the comrades that are still coming. If you can just bow so that people can see you. Thank you so much. Hi ku angarhela hinkwenu mi acknowledge-wile hi mavito na swivongo swa n'wina. Hi le kaya laha a mi titwi mi ri mikaya. Loko nature yi khola, unfortunately ma vona arrangement ya kwala a dorobeni ya karhatanyana, a yi fanele makaya. Mara nature loko yi khola, mi ta huma so mi jikela ka right. Ku na xihambukelo kwalaya, na le ndlwini le kaya, mi nga nghena loko mi vona ku halaya ku tele. Otherwise, we are here to marry and celebrate the life of my brother leyi a nga hi hanya this short space of time, mara a va na impact aka vanhu va ku tala, ngopfungopfu vana lava a va dyondzisa. Ni xoko i va producele madokodela, and ni xoko i va producele ma engineers. That is the contribution leyi n'wana mhani hina tanihi ndyangu hi tinyungubyisaka hi yona. Let's celebrate. A hi tiphinene, a hi beni minkulungwane. Namuntlha a hi tikurileni, namuntlha hi ta ku n'wi tsundzukeni. Hi rilile nkarhi wolowo na kwala xikarhi, but today we are here to celebrate. Thank you so much. Let's enjoy and marry. Thank you very much, distinguished man, Comrade Doris. Ya aka ku twa rito ra Xikwembu, mfundhisi Nkuna va tata va ta hi endlela xiyenge xo xexo, kombela risimu ra le kerekeni. Swi lava ku loko u nga vulanga risimu ra le kwihi, u nga ba rin'wana na rin'wana, u nga ba xilogene, mi ba hambi ku ri xinyori, a nandzu. Veteri loko nature yi khola mi ya le hi xichangana, loko nature yi mi kholela, be swi vula sweswo. But what she wants to say i ku when the nature calls, Ma swi vona ni? Hi xilungu swi vula swona. Hi khensile swinene. Let's allow our pastor to come and give the sermon. Xikwembu xa nga xi hi pfuna xi hi katekisa. Amen. Thank you very much. Program director, vafundhisi lava nga kona exikarhi ka hina, Pastor Stripe, Pastor Masala and other pastors va ni nga tsandzeka ku va vona, va Hlungwani na va Mafemani, ndyangu hinkwayo ni maxaka, our ruling party ANC and its alliance partner, our circuit manager Mandaga TR, and the principals that are here from Hlanganani Central Circuit, maxaka hinkwawo lava nga kona ni vanghana va RR na Mlosa na ku mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste. Amen. It was a sad moment when we gathered, as the program director said, ku ri namuntlha hi te with a smile in our face, but it was a sad moment when we met here and aka Magona 2021 following the passing away of RR. Aka mina, it was a bit of an honor ku va Manhlungwani by then at a very, very difficult time and trying times. Va ni kombele ku ya officiate nkosi wa a man loyi a nga a ri my second manager then. It was a tough time. Swi tsundzuka swiyimo leswi a swi ri kona a swi tika swinene, but hi khensa Xikwembu loko ndyangu wu kote ku yima ku fika laha wu nga kona, na vana va ri ku kuleni etintswalweni ta Xikwembu. Program director, a mi nge zi ni lava mi yima mi ta ni byela ku nkarhi wu fambile. I will do my best ku ri I shouldn't take a lot of time. Nkarhi wun'wani leswi ni swi xiyaka ngopfu i ku ri as a pastor you will be brief hi ku lava ku hleketelela nkarhi, ivi lava va ta ku hi le ndzhaku va ku komba ku endle xihoxo, a wu fanele vulavule swinene. But nevertheless, I'll do my best to be brief. Aka rito leri hi lavaka ku share very, very briefly from the book of John chapter 19. Just 3 verses. John chapter 19, hi ta hlaya verse 25 to 27. John chapter 19, verse 25 to 27. Leyi hlayekaka yi ku, Now there stood by the cross of Jesus his mother and his mother's sister, Mary, the wife of Clopas, and Mary Magdalene. When Jesus therefore saw his mother and the disciple whom he loved standing by, he said to his mother, Woman, behold your son. Then he said to the disciple, Behold your mother. And from that hour that disciple took her to his own home. Just for a brief moment, ku va hi vulavula hi rona. Swilo evuton'wini a swi tiendli swo lunghisiwa. Hi nge hanyi as people hi ku navela, hi ku wisha, hi nga plan. Vavulavuri van'wani va ri, if you fail to plan, you are planning to fail. Now, Yesu Kriste u hi dyondzisa something as the leader of the Christian family on what we need to do in life, even in your last hour. Prepare life. Jesus only knew that he did not have right people to look after his mother when he goes forever. He knew he had siblings. A ri na vamakwenu, mara none was fit to look after his mother. There are a lot of things in the Bible which are not even written, but they are there in our face. We may not even think about it, but I want to say something to you. At this point in time, as we read this verse, Yosefa a lovile. And the Bible a yi rhekhodangi ku lova ka Yosefa. Yesu u pfuxe vafi vo tala enkarhini wa ku hanya ka yena. Rifu ra Yosefa a ri tivisiwangi. And Yesu a nga pfuxangi Yosefa loko a file. Why am I saying this? Jesus could not separate his mother from the man who was the husband. Yesu a nga ta hambanyisa Yosefa na Maria loko ku ri ku Yosefa a hanya. Loko Yesu a ri xihambanweni u vona Maria biological mother a yimile na sesi yi ri na sesi wa yena. The sister of Mary was a woman called Salome. Salome was the mother of James and John. Nsati wa Zebediya. A ku ri na Mary Magdalene na Mary nsati wa Clopas, according to the word of God. So vavasati lavawani, they braved what other people could not do. It is never easy, it can never be easy for anybody to stand son biological being crucified, being killed. That was it, being killed. But this woman braved that occasion, tough as it was. A hi twangi va ku Mariya a kha ti tsuvulela misisi hi ku nyangatseka, mara we can read between the lines that u twe ku vava. A ku fulfileka rito leri ri nga humelela when Jesus was 7 days old. Loko Joseph and Mary va teka the son Jesus va n'wi yisa atempeleni ku a ya katekisiwa, va ya hlangana na muprofeta, an old prophet who was in his 80s about to die. A vona Josefa na Maria va nghena na n'wana loyiwani. Revelation and the Spirit of God lexi nga n'wi byela khale ku ri you will never die until you see the salvation of Israel. You will never die until you see the Messiah. A nga byeriwangi hi munhu loko Maria na Yosefa va nghena na n'wana Yesu, mukhalabye va suku yima, va hlanganisa Josefa na Maria, va teka n'wana va sungula ku profeta ku n'wana loyiwani u vula swo tala aka rixaka ra Israel. Mara marito lama nga ma vulavula Simeon u hundzuluke a languta Mary, a vulavula marito lama kha byela Mary ku n'wana loyi nga n'wi tlakula kwalaho u vula swo tala aka rixaka ra Israel, u tatisa ku cinca na liberation ya va Israel. But the last words spoken by Simeon hi la, u te, a sword will pierce through your heart. A nga ma hlamuselanga. Tlhari wena n'wansati ri ta tlhava mbilu ya wena. Maria marito lama ku ma vula yini a nga swi tivi until a ya yima on the cross, n'wana wakwe a ri between heaven and earth, a hayekiwe xihambanweni. That spirit, that prophetic word became a reality. Pain leyi a yi twa hi Maria, it was like a sword that was peering through her heart. Now when Jesus was at the cross, a vona mhani wa yena, yi ri yini Bibele? Yi ri, and the disciple whom he loved. A yi ri his brothers, a yi ri his sibling. Yi vulavula hi a disciple, mudyondzisiwa loyi Yesu a n'wi rhandza, the young boy called John. John was and Jesus were brothers. Their mothers were sisters. Salome and Mary a ku ri vamakwavo. Now n'wana loyiwani u kale a yima na vamhani wa yena to give support loko lava vakulukumba va apostles va dyondzisiwa va Yesu va baleke hinkwavo ku sala yena. Maybe because he was young, na vasocha a va nga n'wi tekeli enhlokweni. John stood there with the ladies, seeing everything that was happening. Then Jesus, loko a ri exihambanweni, he gave this remark. A henhla ka leswin'wana swa ku a hi thirst. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Father, in my spirit, in your hands I commit my spirit. Marito lama hi nga ma tekeli enhlokweni hi lama ni nga ma hlayela. Because it was an order. It was an instruction. Loko a languta mhani wa yena a ku ri, woman. Look at how Jesus addresses her. He did not say mother. Because he is a man in authority. Because he is God. He is not a son. Though a son of man, he is speaking as God. So u addressa Maria tanihi wansati, hayi tanihi mhani. Lexi nga endla xin'wana xi nga n'wi endla a n'wi addressa tanihi wansati, a ndlela ku ri a nga pfindlusi mihloti ya Maria. Wu ni ku addressa not tanihi mhani wa mina, i nga ta twa ku vava. Wu ni ku addressa tanihi wansati. And he said, woman, behold your son. Loko hi vula leswiwani, if I was Jesus and not hanging with my hands stretched, he would be pointing at John. Woman, behold your son. In other words, a ku ri, wansati, n'wana wa wena yaloye. Forget me. Now there is something that Jesus was doing in the spirit. Leswi hi nga tsandzekaka ku swi twisisa ku why those words. Woman, behold your son. Ivi a hetelela a ya ka a byela John a ku, son, behold your mother. Look at that last verse. The last part here, verse 27, yi ri, from that hour, John took Mary to his house. Why? He could not, this I'm reading between the lines, he could not take her to his house if Joseph was still the husband. This makes me believe, it's not in the Bible, this makes me believe Joseph was no more. He took her to his house. Maria ina vana va bafana. Yesu a nga va thembangi ku va va sala na mhani wa yena. Loyi a nga ta ku hlayisa in life, swi nga endleka ku nga ri n'wana wa mhani wa wena. Loyi a nga ta ku phutsaphutsa in life, swi nga endleka ku nga ri loyi u nga n'wi bebula. Hanya kahle na n'wana wa makwenu wa wena, ku fana na Salome. A nga a ri kona na yena loko Yesu a lova. Hi yena wo ya aka Yesu Kreste a fika a ku, Master, ni kombela ku vana va mina lavambirhi, wun'we loko i ya aka mfumo wa wena, wun'we a tshama ka voko ra wena ra xinene, un'wana a tshama ka voko ra wena ra ximatsi. A ya layani because a ri na authority tanihi mhantsongo. Ni nge yi vulavuli ngopfu hi yona. Mara leswi hi swi kumaka sweswi, loko a nga nyiketi mhani wakwe aka va makwenu, hi ya dyondza ku xaka ra wena a hi ra ngati ntsena. Xaka ra wena swi nga endleka ku nga ri n'wana mhani loyi a nga ku mi nga beburiwa swin'we. Swi nga endleka n'wana mhani ntsongo, n'wana muhulu, n'wana malume, n'wana papahulu, ku va yena a nga cincaku your life around. Ku nga yena a nga ku cincaku, a ku tlakusa, a ku veka aka xiyimo xa le henhla. That's why Jesus did not overlook John. He looked after him. Na loko va dya xilalelo, Bibele yi ri Yon Johana a khigele xifuva xa Yesu Kreste. Role ya mina na n'wina hi leyi. Don't die without setting your house in order. There is life after my death. There will be life after your death. How prepared are you for your family to live without you? This thing does not announce itself. I'm coming from a funeral, sis. I was burying a niece, loyi a nga duvuriwa a Orlando, Soweto. He started last week. A filling station as a cashier. She was killed and she died and we buried her. Are you ready enough to say, how will life be next week if I were not to be there forever? Jesus knew he will not be there forever. Even if after 3 days, he knew. Mara u prepare ku mhani wa mina a nga ta hlayisa mhani a hi vana va mhani, i n'wana wa mhantsongo kumbe n'wana wa muhulu. Ivi a choose John. Moni mi komba leswi. Yiri from that hour John took Mary, and indeed he did. Loko ho languta history, na lava va nga va na favor ya kusuka la South Africa va ku va ya Israel via Turkey. Loko kereke ya le Jerusalem yi hangalasiwa, John u suke a ya a Asia, a ya a Turkey, a ya tshama a Ephesus. That was John's home, and he took Mary with her. Lava va nga hundza hi kona va ri, it's a distance of 3 kilometers. Sirha ra John ri la, ra Maria ri laya. To show kuri yi tirhe to the point of death. Amen. You cannot live with wishes. You can't live and wish things shall be well when you are not doing anything to prepare them to be well. As we speak today, the 23rd of September, what have you prepared for your family? What have you prepared, suppose, if you were to die? How will your family stand and continue? Kuri leswi wena u nga swi prepare, kumbe vo to sala bambambambamba. Swihundla leswi nga na swona swi chavisa na nuna, swi chavisa na nsati. Nobody knows anything about you. Vo to mbambela ku hi nga endla yini, hi nga sungula kwihi. Yesu Kreste u te ri, mhani u nga sali u hlupheka, i ta ku hlayisa John. And John did his part. Amen. John did his part. I'm coming to you to say, do your part. I don't know what RR did for his wife and his children. Life must go on with her and the children. Munhu un'wana na un'wana loyi a nga endlaku ku ri Maria a tsaka, Yesu, moya wa Yesu wu tsaka. Hi loyi a nga ta yisa mati ka Mariya, hi loyi a nga ta yisa juzi ka Mariya, hi loyi a nga ta yisa mugayo ka Mariya. U le ku hanyeni hi legacy ya Yesu Kreste. If RR, the man we love, if we truly love him, where is his heart now that he's gone? Where is his heart? Why did he want to live? Mina, I spoke to him even when he was in hospital. I spoke to him when he left. Loko va suka na nsati va ya exibedhlele, I spoke to him. Loko chance yi ri kona, I prayed with him. Mara, he had his dreams. He wanted to live. He did not see himself gone. And he left still. Now, anyone wa va ka Mafemani, anyone wa va ka Hlungwana, if you want to uphold and please the spirit of RR, look after his children. Look after his wife. Cheleta mbilu ya makoti na vana va buti. Va endli va tsaka. Ngetelela ntsako wa vona than ku languta mihloti ya vona. Yi fanele yi khapakhapa hi mhaka ya wena. You will not be doing your comrade, your brother, your son, your cousin any favor. Son, behold your mother. John did his work to the last until Mary died in his hand and he rested her in burial. Ni nga vulavuli hi va kahle hi mhani Faith ntsena na vana. Ni vulavula hi wena na mina na vatswari va hina na vamakwenu wa hina. What are you doing as an individual? Never live through wishes. Plan. Plan and implement. There shall be peace hereafter, even if you are not there. If you don't do that, your wish will mean nothing if you have time to plan and you are doing nothing. Xikwembu a xi hi katekiseni, a hi tsipeni. Papa Xikwembu, hi ta mahlweni ka n'wina eka siku ra namuntlha. Ni veka mukhalabya Hlungwani emahlweni ka n'wina, following these multiple losses that he suffered. May you strengthen him and show him love to continue. Na ndyangu hinkwawo wa ka Hlungwani va na vona. Ni veka ndyangu wa ka Mafemani loko va ha yima to support their daughter as she perseveres through life. I pray for my sister, Man Faith, ni khongela na vana va vona. Xikwembu na va khongela ku va tiyise. There is no life without storms, but when storms come her way, may your spirit lift its standard against all the torrential powers of darkness. We pray for the church where she is, that she will continue to grow, she will continue to rise up and be a woman of valor. Tintswalo ta n'wina Xikwembu a ti be henhla ka vona loko va ha pheja vutomi bya vona going forward without the love of her life. May the blessings of the Lord make us rich. May it make us prosper. May your presence be there in our lives from now on. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Thanks, Program. Thank you, Kesilishmene Mfundisi. What the word. Kesilishmene, Xikwembu xi mi katekisa. Mfundisi ntsena a va pfumeli ku tirhisa nkarhi wo tala. Nkarhi lowu nga wu tirhisa mfundhisi a wu fite ku tirhisiwa hi vanhu va 5 va ri 1 i 15 minutes. So 15 minutes yi xeriwa hi vanhu va 5 ka program ya siku namuntlha Papa Daso. 5 minutes yi xeriwa hi vanhu va 5 handle ka swona mi loko swi ka Malamulele Ntini ra Tiholo, Ntini ra Maxonja, Ntini ra Xipunga, swona se hi ku Xipunga ende ku ta dyiwa swona. Guess what? Swilo leswi a nga swi vula hinkwaswo swi swekiwa hi timanga, ani a ti hlweli ku bola timanga, Pastor Strike. Loko mo ka mi nga landzeleri nkarhi hi ta dya swona, swi ta mi tirha. That's unfortunate part of it. Ende ku ta dyiwa swona. So let's make sure we use time consciously so hi ta kota ku famba nkarhi wa ha ri kona. Khensile swinene mfundhisi, rito ra n'wina ra kahle ra ku dyondzisa ku there are a lot of things in the Bible which are not written. Swi lava ku loko mi kha mi hlaya Bibele mi fanele mi swi vona kwalaho between the lines as indicated. Khensile swinene Pastor. A hi tekeni nkarhi lowuwani hi nyika va ndyangu leswaku va ta vulavula ku ri ndlela ya ku tsundzuka makwerhu Ronnie hi mukhuva wolowo. Lava nga ta sungula ku vulavula ku ta vulavula Risuna, a yi vulavula a yimela vana hinkwavo. Then kusuka koho hi kombela ku George va ta vulavula vamakwenu, ivi ni kombela papa Dyson va ta vulavula va yimela vatswari, and then papa Elias Masingi va ta vulavula va yimela vatswari kusuka aka vo Squeeze, ivi then Squeeze va ta vulavula ku va ku ri munhu wa ku hetelela from the family. Then from there, then I will come again and tell you what to do. Kombela risimu ra kahle ivi hi yimisa swilaveko leswi kombisa haleni. Mixoweta ni kha ni recognize hi tafula na tinyungubyisa ku komba ku papa wa hina ku ri munhu wa hanyeka from the colleagues, family, va ka ANC, va ka SATU, na mi recognize again. Mina hi mina Kurisani ni ri first born ya yena RR va ka Hlungwani. Se ku na swilo swo tala leswi a lava ku swi vula hi papa wa hina. Loko ni tshame laha ni kha ni twa rito ra mfundhisi a ku Risimati u va siyeli yini vana va yena. Lexi ni xi appreciate-aku swinene i mama wa hina. Ku hava gift na yin'we Risimati a ta va hi nyike yona handle ka mhani wa hina. I'm so emotional, sorry. Yeah, so yeah, ni nga seza ni nghena ngopfu ka mama. Papa wa hina a ku ri munhu wo rhandza ku a xikolweni hi humelela. Loko u vuya na 60% a ku a ni voni nchumu, hi ku u n'wana wa Risimati wena, ni kombela ku vona ti 90 ku ya henhla. Se loko ni yimi laha namuntlha ni vona vutomi bya mina na ti-siblings ta mina na laha hi nga kona, ni ri Risimati u hi siyeli vutomi bya tibuku, vutomi byo navela ku humelela, u hi siyeli mbilu yo tiyisela. A hi ta va hi nga swi koti no yima mahlweni namuntlha hi ku a ku ri munhu loyi a hi titshegi hi yena, mara hi khetsa ku na mama va kona vuton'wini bya hina hi titshegi hi vona. Papa wa hina a ku ri papa wa rirhandzu. Ni nge zi ni hlamusela ku hina vana hi swi endlisa ku yini, mara a hi rhandza kwalomu hi nga va hi ri kona. A ku nga ri na siku ni dawutaka rirhandzu ra papa wa mina eka mina na ti-siblings ta mina. Se namuntlha loko ni yimi laha ni twisisa ku a nga rhandzi hina ntsena, swi vula ku na laha tirha kona na laha ka ma-comrade a ku ri munhu la a kombaka dedication na rirhandzu eka vanhu lava tirhaka yena. Se namuntlha ni rhandza ku khensa ni vuyelela, timbilu ta hina a ti tshovekile, mara ha kha ha zama hi masiku ku hi hanya legacy ya yena, hi kha hi dyondzisa vana va hina ku ri papa Risimati a ku ri munhu wo tinyiketela. Se hi kombela mi tinyiketela na hina ku legacy ya yena yi kha yi hindza sweswo. So ni nga ta lehisa ni nyika Risuna a vula mambirhi. Rhandza ta vanhu hinkwavo ta SMS Kriste. Amen. A ni na swo tala cause already a vule swo tala, mara leswi nga ta ngetela ka swona i ku papa was not impressed if he came back with the 60%. That was not good enough because he knew like what we're capable of doing. But on the I think high school grade 9 or something, we were not report it's now 48%. I think science. Even Vanika, look why I thought take a report you fail. So I cried. What is good enough for this man? Every mara and there's not been a day where I worked for 50%. I always worked for 90s and stuff. Not just for him, but for myself as well. So in terms of like, that was his way of just showing us love and just, I don't know, motivating us to do better. So, Papa had his way of showing love. It was very tough, like the definition of tough love. Look, I go to that dictionary, that would be his picture there. Like, his love was very tough. Sometimes, why is this man like this? Mara, as time went by, I understood who he loved us, and the things that he did so we can have the life that we have today. And I'm very much appreciative of that. And I thank God for his life. As short as it was, he did so much more than I could ever like say or think or imagine. So yeah, thank you. Amen. Thank you. Thank you very much. Thank you. Yeah, bon veli sungula kwana. Mizwele byi rhobeleni ni byalwa bya mina ni. N'we mi nga tata hinkwenu mi nga zi mi rhobela. Ni vitana munhu wun'we. Ende loko mi ta hala, vo George, mi nga rhangi mi fika mi peta risimu. Ku na van'wana va fika rhanga ni kombela ku teka risimu. Ivi va teka risimu ro tlhela ri rilisa so. Se just straight to the point. Mkhoma lowu vo George, you are welcome. Ehlekani ninjani? Mina ni rona mama ni mama Ntsiyela ro. Hi mina George Hlongwane. Xiyisa lexi hey xi ni tikiselini vuton'wini. Vakithi ta kombela nyana 1 minute extra. Just wanna narrate a certain story here. This guy, growing up, he wanted always to emulate what I do. Loko ni tlanga bolo, fane a tlanga bolo. Loko ni dzaha fole, fane huma swin'we ya dyondza swin'we. Everything that I did, ni sungule na yena. Ni le xikolweni loko, because a ri ntsongo, mina va ni teka ni ya tshama na kokwana. Yena sala na vopapa le. Se loko a ya ta sa tlhari ngopfu, a ni tshama na mathicara, ni tshama na kokwana. Xi fika xi ba xi ni tlula xikolweni. A xi endla so, loko xi lava ku teka tipoyinti. Loko xikolo xi pfala sweswi, xi hlaya tibuku ta next year ka lembe leri ka xitandard lexi taka. Rona u endla yini? Ni yiva tibuku ni tumbeta ku xi nga hlaya va xi delemela ngopfu. Hikuva ni ha ri chumu manje. Ku languti yena u hlayela swa le mahlweni. One thing about him, a ri na nkanunyana na yena. Na mi va ni vula ku ni na nkanu, mara ni nga na nkanu. Yena a ri worse ngopfu. When he stand for a thing, he stand for a thing. There was this occasion where, you know, mina na yena we were involved ka mhaka yo biha swinene. Hi te siku rin'wana mina a ni ri kahlenyana ku tlula yena minkarhi ya kona. Drivers facing cars and stuff like that. So one time, u ni kuma ni yimisiwe hi matrafiki. A ri ka movha yintshwa, vo lava ku vona yini la? O yini? Ni ri ku i yini problem ni foni ra va ni hlwerisa te. Mina ni rhumiwile hi le ntirhweni la ni tirhelaka kona. A ni tirhela kun'wana hala Kruger National Park. So I had an occasion, especially in September, when in Shingwezi, it's today, it's still going. It's really just introduce na Shingwezi. There was an orchestra la a yi fanele va kona hi minkarhi yo fana ya heritage. Even now, this weekend is going on. Se a ku ri na ti-extra groups that I had to organize because kun'wana va chela ehansi ka misinya, va vona tindhawu leyi hinkwayo hi vona ntsena. So this day mina ni rushile ni tala ka Malamulele to get extra groups so that ni ta kota ku va na proper lighting leyi. A ni kuma ni yimile ni yimise matrafiki. Hi mpfhuka ku humelelani ku va va ni hlwerisa, i rapela ma, i vo ma 4. Ni fanele ni driver 50 Ks ni ya Xingwezi, which is about 100 and something Ks. Ni fika ri nge se pela ni kota ku prepare ti-light letiya. A ri, why mi nga n'wi tshiki? Vona instead va ku va le ku va veleni ka movha yi kahle leyi. Yi kahle a kha ya ntirhweni na. Ma vo? Se ivi xin'wana n'wanhwanyana kwalano, leyi i nden'wa leyi. A ni swi tivi hi minkarhi yeleyo ku what was nden'wa, but loko se ni kurile ni swi hleketa kahle, nden'wa munhu wa spoil nyana. This is tinden'wa leswi. Na movha liya maybe a vo hlangana u ya papa. A yi nga ri ya mina because that was 1999 or 2000 at that time. Se loko a ku ndengo a xa ha vutisanga, u vula mina ndengo mina at that time because mina se a ni ngopfu hala ka Maswati, a ni nga se xi tiva ngopfu Xivenda. Oh, bad traffic ba. Loko na hlamala sweswo ni leri mbirhi ra tiko hi panga. Hi mhaka yini? U va tshika leswi a va khandziya movha va tsutsuma. Mina phela ku khomiwe mina, va na pasi ra mina, ka ha ri na pasi. Hayi leswi va nga khadi. Va fambi na pasi. Ni swi tiva va ya police station laha. Hi mhaka rona. Xona xi hala. A xi huma ka interview ya principal loko xi ta kuma principal lebyi nga byona. Hi siku rero ra nga kuma xiphurutana bya ka bya Geelong, a huma ka interview yaleyo. U huma ti-frustration ta kona le ta ti-interview a ta onhela mina haleni. Hayi leswi ya mina liya a va fika va pfalela yini. Rona kwihi moyeni ma nga ha kumeki. Malamuleli ku va fanele va dlayisiwa va be ma-traffic. Hi ya pfaleliwa hi ku za pfumela. Hi fanele ku Thursday ya huma hi Tuesday. Swi tsandza na leswa valungu. Ni ze ni rhuma mukhalabye la. He mukhalabye tana mi ta teka movha. And a va hi lava ku yi driver nga zangi va nga yi kumi. Mi ya Kruger. At least va yi kumi kwalaya. Va ya xava yo fana na yona. Yona liya. Va yi twi va yi nandzihi. No inkomu. Phela loko va mi senda ka program mina mi ta ku vulavuleni kasi mi ta ku hlenga switori. Okay. Va switori va nga ha ta. A hi tekeni nkarhi lowuwani hi nyika papa va ta va na marito from the parent house. Then from there hi ta va kha hi famba mukhuva woluwa. So far so good. Hi le ku fambeni kahle ko program. Nga tlhela mi navela ku na mundzuku. Mi nga tlhela mi hi sweka maxonja hi vuya. Loko ni ku julu ni languta ku vona ku va kwihi va yisa lava ti-sigbin ta kona, a ni va voni hinkwavo la. Hambiswiritano ni yime haleno ku u ta mi xeweta. A ni na swo tala leswi ni nga swi vulaka. Ni karhateke ngopfu loko ni tshame laha. Ni karhatiwa hi mfundhisinkulu. Va ni karhalisile. Marito lama va nga ma chumayela ngopfu chumayelela kwala ndzeni ka mina. Se ni karhala. Va nyika xivutiso va ku u lunghise yini? U va siyela yini? Se n'wana Roni i fika vula leswi va nga siyeliwa xona vona. A ku va hi siyele Mama Sophie Faith. Na mina ni vula swona. Ni ri Roni na mina u ni siyele Faith. Na vana lava mina hinkwavo va siyeliwe mina na Faith. A ni nga fambi sweswi. A ni pfumeli ku famba. Loko vana va mina hinkwavo va nga se lungha, va endla leswi ni swi tsakelaka hinkwavo ka vona, ni nga suki. Loko se ni ya famba swi ta va swi tshamisekile. 2000, 2020, 2021 i malembe lama ni nga ta ka ni nga ma rivali in my life. Nkarhi wun'wani hi wona ma ni endlaka leswaku ri I keep strong because ni vone xo tika. But ni khensa Xikwembu lexi ni xi khongelaka xi kahle ngopfu. Hi 2020 loko xinghunghuma lexiya xi fika a va ku xi lava khalabya. Hileswaku loko u ri mukhalabya eka ni famba va ku loyiwani a nge xi nge n'wi siyi. Mara Xikwembu lexi ni xi khongelaka na namuntlha na sweswi, I'm still very strong. Loko vangoni a va ri vanhu va tintswalo a va ta ni nyika hlantswa because I'm still very strong. Va ka hina Risimati Ronald tanihi laha Jojo a nga vula ha kona. Jojo i kurisiwe hi mhani, Rone a kurisiwa hi mina na mhani wa yena. Hi tshama na yena. Va sungule xikolo nkarhi wun'we loko lowun'wana a sungule loko a fikile ka malembe ya yena, lowun'wana a nga se fika. Va ve na nkateko wa ku va a tshama na hina. Mara lexi loko ni ku ni halahala ni nga va voni kahle, vana va mi va hangalakile, a va te tafula ra vona a ri talangi no tala, a va kona. Mina ni na vana va 10. Laha ko va na very few lava ku ri va kona kwatini kwa. I love them all. A ni lava leswaku na loko ni ya famba va nga rili, va swi tiva leswaku mukhalabye lowu u hi siyele yini. Loko mfundhisi Nkuna va va vutisa va ta xi kuma xo vula xona ni xona. Roni i ni karhatile, yi va ni byela masatu lama nga kona laha. Loko Roni a huma a Fort Hare a ya sungula ku tirha, hi ku sungula ka SAHTU loko se yi sungula a ta vuya na yona hi le Fort Hare. Mina ni chairperson ya Tiwata ya ka Pewu, swi nga se va Pewu swa ha ri Tiwata, swa ha tiyile swilo swi nga se nyunyetiwa gwembe. A ha landzelela milawu. Nkarhi wa kona wansati a nga mbali buruku a ya xikolweni, a ku na milawu. Mara loko se ku ya va ya ta vafana va moya na vanhwanyana va moya, ivi a fika a va a murhangeri wa ka SAHTU. A va tsaka ngopfu ma-principal loko se ku va ka hlengeleta ka ti-memorial service, because a va tiva leswaku u ta vulavula mukhalabye lowu wo vulavula ngopfu, mara xi kona xi nga ta n'wi kaneta ya. Because Pewu a yi sungula ku timaketa SAHTU, ku timaketa leswaku leadership leyi nga kona leyiwani i switoci swa mfumo, therefore ku fanele ku nghena leadership yintshwa leyi nga ta va yi huwela yi huma ka SAHTU. Se va sungulaka. Se loko me ni vulavula ni kembetela ni vulavula swi twala va ba mavoko loko xi ku tlaku xi onhetela. Hi ya kaya hi tshama hansi hi tiphina, a hi vuli swona. Because leswiya swa le ka tihlengeletano, la kaya laha i papa na n'wana. Loko a famba Mara mhani loyi, let me be very honest, ni na vingi vo va hlayile la, mara a va fiki ka yena. I'm sorry ku vula kwala va ri kona, a va fiki ka loyi. Loko ni na loyi, ni na nsati, ni na mhani, ni na n'wana, ni na everything. Fridge ya mina yi tshama yi ri na swakudya leswi a xavaka la xitandani, a rhwala a tisa kaya, ni ta tshama ni dya. Mina ni rima mavele, hi khumuzela man'wani, hi rhwala hi n'wi tisela leswaku a ta kandza a ti dyelaka na yena. Ha tiphina n'wananga, va ni siyele wena hinkwavo lava nga famba na mina, ni salele wena. A hi mahlweni na vutomi. Inkomu. Khense swinene, a nga ku tlhela ni yima tlhelo ka papa. Mara khense swinene marito kusuka ka mutswari. A hi tekeni nkarhi lowani hi nyika papa Elias, va ta va na marito hi mukhuva wolowo. Inkomo eka mufambisi wa ntirho, vafundhisi hinkwavo ku hambanahambana ka vona, ANC ni vanhu hinkwavo lava nga kona haleni na mixewela. Swi nandziha ngopfu ku vulavula loko maseve va vulavurile, hikuva sweswi i tisamari leti nga ta ti endla leswi a ni prepare swona, a na ha vulavuli nchumu, ni to ba tisamari, n'wina mi ta hlanganisela mi twa ku a ni la ku ta vulavula yini. Xo sungula, u khensa mukon'wana wa hina. Mukon'wani i tirhile ntirho wa yena, kambe hi nga tivutisa ku ni lava ku hlamusela yini loko ni vula sweswo. U tirhile ku nkarhinyana walowo koma nga va na wona. Lava tsundzukaka kahle loko ni vulavula le ka magona leyi, loko hi tisa n'wana wa hina la, ku na swin'wana leswi ni nga kombela ku swi endliwa, i swi endle hinkwaswo, ku fika namuntlha a hi zangi hi nga tenga timhaka ta vona. Swi komba ku leswi swi nga swi vula u swi twile, u endle hinkwaswo. Loko mi langutisa, i fambe switepe hinkwaswo, hambiloko ku ri ku a nghena xikolo na buti wakwe, i fambe hinkwako, u vile thicara, i vile n'wana wa xikolo, va thicara, a va principala, a nghena ka ti-organization hinkwato, ka structure hinkwaswo swa ti-organization, a tlhela futhi a va mufambisi wa wona mathicara lawa, a hundza maseve laha va fike kona. Hi ku yona la ka za va circuit inspector, ma swi vona ku se a fambile swinene. Suka kwalaho na muti na wona nga wu rivalanga, hikuva la ka wu rivarile a hi ta va hi twe n'wana wa hina vuyila ku hei, n'wana loyi kona ro vito rero. Kambe swilo leswi hinkwaswo va swi endlaka a hlayisa muti wa yena, leswi mi nga tivaka va vulavula. Se i endlile hinkwaswo leswi hina hi expecta va endla swona, hi swi vonile na kwala vanhu va kha va ku hlamusela. Se hi ta ka n'wana wa, ni ta ka n'wana wa hina, mi swi twile va vulavuleni maseve lawa. Mina ni ngo tatisela leswi mi tatisaka swona, mi ta ku hayi, a o tatisa hi ku i n'wana wa yena. Hi loyi i kome na position andyangu ya ku wa va hlayisa mukhalabye, na vona hi ehleketa ku na vona hala tlhelo na vona va n'wi hlayisa, hikuva leswi swi endlaku kusuka xitandana yisa grocery leyi, van'wana va ta ku yi ta fika yi onhekile hi ku yi kule, kambe wa swi endla sweswo hi ku tshunxeka. Se hi nge mntwana yisani mahlweni ni xoko leswi mi nga siyeriwa swona, Xikwembu xi swi vonile leswaku no u ta swi kota ku u swi rhwala hinkwaswo swi fambisa. Vana lava na vona va le ku khenseni ku hi siyeriwe n'wina mani. Se Xikwembu xi swi tiva ku no n'wina loko hi karhi hi navela ku ve ri mi ta hambanisiwa hi rifu, i ntiyiso swi humeleli sweswo. A mi lo hambana hi ku veve ha ni ta zama kun'wani. Loko van'wani va tsundzuka kahle, ni ze ni nga vula leswaku no namuntlha ni ku tisela ka Hlungwana. Va nga ni voni siku rin'wana ya yima ka Chauke ni ku no ni tisa makoti, va ku ha makoti wa ka Hlungwana loyi na. Se a swi endlekangi sweswo, swi vula ku no leswi a hi navela swona swi humelerile, hi swi vonile. Se swi nga leswi hi nge va hlamuserile hinkwaswo. Leswi a hi fanele hi swi vula yisa emahlweni u tiyisa mintirho ya mukhalabye wa wena na wa wena leswi a nga ku siyela swona. Loko na xikolo na wena hayi ha tinyungubyisa ku na wena u nghenile xikolo leswi vulaka no swilo swo sungula hi swo sweswo sweswiwani ku nga ku va munhu a tirha emahlweni a kha a hlonipha va vukati ha swi twa ku va hlonipha swi vula ku na vana va swi vonisa sweswo. Na n'wina vanghana ha mi khensa hi ku loko a mi nga ri vanghana vanene nkarhi wun'wani nge a nga ha ri kona ka Hlungwana. Se ho tshemba ku leswi mi swi endlaku na yena a nga rivalanga na timhaka ta dustbin ku swin'wana ku swi nga ri kahle swi helela dustbinini. Sweswi vulaka na n'wina vanghana yisana mahlweni mi n'wi tiyisa kambe mntwana lexi nga ta xi vula i nga rivali ku va u hlanganisa maxaka lawa i pfuxelana na vona hi tifoni kun'wani loko swi endlekaka mi kota ku vhakelana. Muti i muti hi vanhu u nge vi na muti hambi wo saseka njhani loko u nga kandziyi munhu. Se u fanele u hanya na vanhu hi ndlela yaleyo a wu endlisa swona loko u ri na mukhalabye wa wena. Se hayi na mina ni ta heta ku a ni vule mi ta basa mali ngopfu. Hi khensile swinene Elias ta loko va teka risimu ivi hi Mrs Chris va ta va na marito then kusuka koho ta twa Rizita leswaku va hi khomele na vona. Lion of Judah. We worship you, we worship Lion of Judah. You are holy, Lion of Judah. We bless your name and we Nkulukumba ku nyikiwa nkarhi mufambisi wa ntirho rhandza ku mi xeweta hinkwenu ya siku lero saseka leri Xikwembu ri nga xi nga ri endla. I would like to acknowledge the protocol as established aka this event. As we remember and celebrate my lovely husband, unique individual, a special man in my life, I would like to thank God. Firstly, I would like to thank God for sustaining me and our children, our families. It wasn't easy. It's about 2 years and a couple of months now. Kambe, aka mina, aka hina, it feels like swa ku humelela. A swi se twakala ku it's almost 3 years. But we thank God for sustaining us. My husband was a unique person indeed. Mo ni mi byela ku ri he was born on the 23rd of April 1971, passed on the 23rd of 2021. Today is the 23rd of the year 2023, and our house is house number 23. So to me, I think, 23 was a special number. We thank God for that. I don't know where to start. My husband was an intelligent person, very intelligent. And let me tell you, hi swona swi nga ni attracta ka yena. Hi swona swi nga ni koka rinoko. His intelligence more than anything. So ni khensa Xikwembu loko xi hi nyike 20 years of marriage. Ni khensa Xikwembu nakambe hi ku Only death did us part and nothing else. And that is a blessing not guaranteed every married couple. So I thank God for that. So, RR, as a family, the legacy le a hi siyelaka yona i legacy ya ku rhandza na ku va committed aka family ya yena. He will do anything for his family. Legacy ya ku pfuna van'wana, helping others to succeed, and at the same time their success yi nga n'wi intimidate. He was committed to education, very committed. Maybe sweswo a swi sukela ka vatswari ku na vona a va ri va dyondzisa, I don't know, but he was very committed. And hinkwako laha nga famba kona, nga tirha kona through the ranks, he made a huge impact. And for that we are grateful. My husband was also a very brave and courageous person. And he was very confident. He had an amazing confidence. Ataku sometimes, aku mina loko vo ni shortlist ntsena poso ya mina, aku a va nga endli mistake ya ku ni shortlist. Loko vo ni shortlist ntsena na swi tiva ku poso i ya mina. So he was that confident. He also had an amazing work ethic. As I already mentioned, work ethic ya yena was so excellent. A tirha hi ku tiyimisela. Ni sure ku na kwale ka tipolitika ni swi vona a tiyimisela, emutini wa yena a tiyimisela. So that's the legacy leyi a hi siyelaka yona as a family. A nga compromise ka ti-principles ta yena. Loko a believe ka xilo, a nga compromise. And let me tell you, not even a bribe a yi tirha ka yena, ka ti-principles ta yena. He was so principled, and that's the legacy that he leaves for us as his family. Ningaya mahlweni, I can go on and on and on. Swi tele leswi hi nga swi dyondza aka nuna wa mina, leswi hi swi celebrate-aku as a family, leswi hi committaku to continue where he has left off. Let me take this time to thank my children, all of them, for their support and their love. I ti-pillars ta strength xa mina. Loko swi tika, ni vone vona va va strong, swi endla ku na mina ni va strong. Ni khensa ti-families ta mina na RR lava va hi seketela as individuals as well as a union. Va hi sapota aka marriage ya hina. Khensa ti-colleagues, friends, na ti-neighbor vomakhelwani lava na vona a va ri part kumbe va nga part ya vutomi bya hina. Hinkwavo vanhu lava add-a value aka vutomi bya RR as well as aka marriage ya hina. A special thanks aka papa wa mina Dyson Thungwane. Loko ni fika ka Hlongwane, my late mother-in-law, loko ni fika va fike va ni amukela, ni titwa ni ri n'wana aka vona. Na mina loko ni ku mhani a ni swi twa ku indeed i mhana mina. So maybe Xikwembu xi swi tiva ku mhana mina va ta hatla va suka. And then ni khomelela ka vona ni namarhela ka vona. A ni vulavuli hi vona mara swi endla ku ni va tsundzuka. Na vona she will do anything for me. Loko no na problem leyi a va nga ta tlela va nga yi solvanga. So loko va ta va fambile, may soul rest in peace. Mani, she was my best friend, let me tell you. I was very close to her, more than my sister-in-law Nileti. We could talk about anything. She was my best friend. So, ni twa ku vava loko va famba. Mara, papa va ve my pillar of strength. Mana ni va tolovele ngopfu. Papa a ni va toloverile mara a swi nga fiki ka mali. But let me tell you as well ku namuntlha papa se i munghana ka mina. Sweswi a va nga swi vula ku na mina the same applies aka vona. Hi kota ku ba ti-jokes hi hlekelela swin'we. And ni vona va file that gap evuton'wini bya mina. A ni nge va yimisi hi ku ni twe a ni dyondzisi va ku lava vakhalabye a va yimisiwi mara ni ta va yimisa ni ku mara ni ta kombela ku va tshame hansi hi va honara hi va bela mavoko. Ni vone va ve my source of strength besides God. Hinkwenu ka hina hi humelele leswi nga hi humelela within a very short space of time. Mara hi kote ku tiyisana hi ku pfuniwa hi Xikwembu together with our families na ti-siblings ta hina na ta mina ti-in-laws ta mina. So na ku khensa aka sweswo. Lastly, I will say that hi siku ro hetelela that I spent with my husband. Loko hi ta ya Pitori, loko va kha va vula mufundhisi Nkuna, loko hi kha hi yisiwa ku pfunekeni. On our way, a ku ka mina, nkata mina, in case something happens, thank you. I said that I could not brave and courageous. I talk about, but it took time to thank me when it mattered the most. To me, those words I'll forever cherish. Hi swona swi nga ta endla ku ni va at peace, at least to know that as a wife, I did justice. And that matters the most to me, more than it coming from somebody else. So, ni rhandza ku khensa Xikwembu hi sweswo. Ni rhandza ku khensa nakambe hi ku in his own way, God swi hi nyike a chance to say our own goodbyes. Though it seemed unreal, a swi nga khorwisi, I didn't want to believe it, but a ni swi twa ku what is it that is saying? There was something leswi a swi vona or yini, but I didn't want to believe it. But I thank God because he gave us that chance. I thank God because aka hina, through sickness and through health, swi ve tano, it happened. Aka hina, and I'll forever be grateful to God for that. So, as a family, we always love him and miss him, and we always strive ku legacy ya yena yi ya mahlweni. Hi nga ka hi nga n'wi rivali. Hi rhandza ku khensa Xikwembu hi nyiko leyi xi nga hi nyika aka hina. So ni nga vulavula za ri pela. But I'm just grateful to God for a chance given to the both of us. And I thank God because he thanked me. And I'm also glad because mina, unlike him, he loved in his own way. And without telling me as much as often, I love you, but his deeds, through his deeds, on the other hand, mina, I had a chance, mina, each and every time I get a chance, I will tell him thank you. But I'm grateful that he also did the same when it mattered the most. So, ni khensa Xikwembu ka swona. A renge mo rivali, hi dyondze swo tala ka yena as a family. We'll always continue to celebrate his life. Yisa mahlweni legacy ya yena. Inkomu. I khensile swinene. He will be welcoming my mate, But Musa, va ta hi ta chovha swin'we program leyi. So far yi fambe ku nandziha ngopfu. Loko hi za hi heta ka xiphemu lexiya xo tika xa ku va swi va vulavula, the program is done. Amen. Sweswiwani se hi lava ku ta nyika nkarhi aka vanghana vazinjiva vasathu se va pfumala na program i macomrade phela. Mara mi nga rivali te ku dyiwa swakudya swo chela timanga, hi swi tekele enhlokweni swo sweswo because it's true. Handle ka swona mi ta swi vona hi n'wexe. A ku tekiwe risimu ri kha ri yimbelela, and then Musa he will come, then va ta kota ku vitana the next speakers. Inkomu khensile vote, khensile ntirhisanikuloni wa mina, khensile ku va mi kotile ku chayela xitimela lexiwani ku fika lahawani. A ri ndlwini ro ya Joni, vachayeri va switimela i vambirhi, un'wana u va a ri le ncileni a tlele, un'wana a va a ri le mahlweni. Loko lowun'wana a fika Polokwane kumbe kun'wana kwala xikarhi ka na bomo, luya ya ku tleleni ivi luya a ya emahlweni. I think hi leswi xitimela lexiwani swi fanele swi fambisa swona. Emzabalazweni, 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 emzabalazweni. Amandla. Kokwana Dyson se hi cincile, hi nghene kwalaha ka ku swi ku a hi swona leswi xi nghenela xi mi kaneta, a xi sungula xi yimbelela swona. Se loko xi ta xi energize-wile kwalaya, loko xi huma swi ku ni huma ku tekeni ka xiboho xo second manager na district director kumbe va swi topa leswi ni swi lavaka. Loko xi vuya ka n'wina xi ku mi ta mi byela hi n'wina because mi byele na tiboso ta n'wina, a swi nga tirhi sweswo. I think se hi laha hi nga fika kona. Ni kombela ku vanhu mi ni twisisa ku sweswiwani na lahawani i nkarhi wa ku ni kombela lava video va swi teka kahle. We are going to answer the open-ended question that Comrade Ronnie left with us. There is a question that these speakers lava taku laha sweswiwani, They will be trying to give more answers. Some of us will go and finish it at your own time. And I will request for all of you, make sure that you do get this video so that you conclude and write correctly. Excuse me, you were very right. I want all of you to go and write and conclude the book. Pfumeleni, kokwana Dyson va hi pfumelerile. Mina mufambisi wa ntirho na swi tiva ku va pfumerile. N'wana na n'wana lava ku tsala buku hi RR, a ta sungula ku yi tsala, a tirhisa na ntirho lowuwani ku ri a kota ku yi tsala a ya mahlweni. Ni kombela ku fambisa program ni yi kombisa hi ndlela leyi hi faneleke hi yi endlisa xiswona. Sweswiwani ni ta kombela vanghana, hi na vanghana ha vambirhi. No twisa ku munghana lowo sungula la nga ta vulavula wa swi tiva ku ni Masonto ka Comrade Ralushai, when the dark Dyson red bands stop last bus, we stand the whole night hi kwalaya. So please, hi va hi karhi hi swi tiva ku ku endleka yini sweswiwani. So hi kombela ku mi hi pfumelela, hi pfumela ku ri we must continue to live and remain inspired by what Comrade RR represented in our lives. And then after that, Comrade Ralushai, ni kombela Comrade Madinani va ta. Madinani? A hi swona ka Hey, chief, chief. Madinani, a hi swona. Mina ni vulavula, mina ni swi nga endleka ni nga mi tirhisi n'wina kwalaho. Swi nga, a ni mhe ni mufambisi wa ntirho, ne? Swi nga endleka ni nga mi tirhisi, ni to mi byela ku chayana. Madinani, famba vona vanhu lava branch liya ka ntirho. A swi le ku fambeni ka hatlisa ka. A swi tshamisekanga. Vulavula na Musa, di ku Musa, loko di nga fikangi. Okay, tanani Comrade Ralushai, se ni kona. Amandla. Ndo livhuwa program director Comrade Musa. Nṋe ndi political tool ya Comrade Ronnie Magoda. In terms of age, ndi muhulwane ka Ronnie nga about 4 months. Vho Mme Magona vho amba ngoho. He was very intelligent. Khamusi ndi ambe what we do na current scenario ya politics. Ndi tshiri ndi political tool ya Ronnie ndi ya uri he was very strategic. He quickly identified vhathu vhane a ḓo shuma navho in all sub-regions in Vhembe for his political orientation and implementation of program of action. A tshi kona u kona u unite both COSATU and the ANC. A tshi understand alliance ngori he was a unionist. Kha riṋe vho identify uri kha sub-regions dzashu we must have people vhane ra ḓo kona u dzula fhasi ra strategize on conferences, how do we get power and also to sustain that power, political power. So ra tshi dzula ra na fhethu dzi area of operations dzine ra dzi ita from 2010 ri khou tshimbila dzi conferences. Ronnie will be the convener. Always, you can't have a convener who is not conscious politically. You need an intellect. Ra tshi shumisa a lot of scriptures like the Chinese military strategists, Sun Tzu, uri wanisani power ya politics, Ronnie will be there, mentoring us. U ḓo dzula fhasi a ri no, hei vhona Ralushai. Wa zwi vhona zwa colleagues vhane tsika mina. Ni ta kuma mukhalabye, ni kuma mukhalabye mana kuma dinane. Na vona, wa vona na vona vo Eric, hey, we must sit down. Wena in our area, can you assist me? Musa Makhado, Wesikosana Msino will have a team under him. Others will be very old, but they will wait for Ronnie. Without Ronnie, there was no action. So, in Terengo, it is time to celebrate his life, but there's always a political vacuum, Comrade Musa. Warsia has a lot of issues to deal with, to unite the ANC, also to unite ourselves as cadres of the movement. It's not easy, but we will sustain that. Rwanda project in 2017 was a difficult project. Kai regime, there were a lot of cowards during that time. A lot of political cowards. The alliance was fair towards that program. Supporter Cyril, the deputy president, Ronnie, he stand firm. Let's move around. First, let's deal with the regional conference. Ange Makatu. Why unite Ronnie? Nendaka imwe call. Riko supporter na former secretary wa Chipero. Ronnie ako supporter wange. He said, pull out from those people. Otherwise, if Matiba will win half, how are they not going to pronounce Cyril Ramaphosa? It was difficult to pull out. Then he also said, we don't have money for a conference. Comrades must be accommodated, all delegates, quickly. Just call Khumbudzo. She must pay direct to the accommodations. That was done. And Ruela Yela period, Yopira, Rinamushimo Munji, Renewal, but with Roni, Mkala, Womagon, Rushim Razwabu, we appreciate the family for that time. Very far, a lot of operation rooms, Esther register. Angea Bungeni, it was not a house for Roni and his wife. It was our house. Before Roni carried the road. So he was the worst situation in Roni, he was not selfish. He will employ everybody. He was moving all over, identify comrades to be appointed. Job opportunities. Goria petrol. Today, comrades, the that was Roni Magona. Yeah. Kombela vakokwani va ka Magona va swi twisisa ku ni i ntukulu wa le mutini ne vo loko va nga koti ku swi tlhogomela kahle va nyika teka ngati liya ya vurhangeri yi famba yi ya ka kokwani Dyson se na kokwani Dyson mi fanele mi swi twisisa loko se n'wana a cinciwa a nga ha vi wa kahle n'wana a va Magona. I think that's how he was commonly known. Ni kombela ku hi swi twisisa hi ndlela yaleyo. Comrade Magona i Roni. Squeeze so mi swi twisisa mi nga pfumeli mara mi nga cinci xivongo swo swi mi yisa hala ka Magona va nga ta mi kanakanyana. Right, ni Comrade Madinani ni kombela risimu n'wina ri ku javatanyana ni kombela ku hi nga tleli ne. Risimu leri mi fanele mi ri yimbelela ku nga ri na ti a ni le ka heritage month hi pfala ne swi vula ku heritage hi fanele hi tirhisa leswi nga swa hina hi nga tirhisi ti-amplified voices ne. My mother, my father was a garden boy, that's why I'm a communist, I'm a communist, I'm a communist, that's why. That's why I'm a communist, that's why I'm a communist, I'm a socialist, I'm Roni Magona. Thank you. Hi ta kombela vanhu lava landzelaka. Pastor Strike. Loko va heta Pastor Strike ni ta kombela ta cincanyana swin'wana laha. Ta kombela va Zinjiva. Kuna group yin'wanyani no tsundzuka last ni swi tiva va ri na farewell yo dya yini kwihi va ka Zinjiva. A hi ri group siku ra kona. Mithini wa kona ku ka wu nga heli ku fana na ka va ya minduku. Tsundzuka hi ku 12 o'clock a ha ri mithinini so. So va hisa lava va heti ku na va hisa van'wana ku na un'wana misa nga foneriwa ni ta n'wi vula loko Pastor Strike va hetile. Inkomo Program Director, Comrade Musa. Pastor Nkuna, Pastor Dr. Ratando, other pastors here present, Papa Hlungwani, Nantangu Nkoka Hlungwani, vana va n'wina, ndyangu wa ka Mafemani, Sis Faith, na vana va n'wina. Ni pfumeleni ni losa na hosi Ndabezitha Hosi Magona, pfumeleni xeweta Department ya Education, pfumeleni xeweta the ruling party, the African National Congress, na SAC leyi maseve wa mina a chiverekela ngopfu yona. Ni pfumeleni va vula hi marito ya ku kombisa swinene how I met my brother, my friend, Petroni. He called me and said, Pastor Strike, my name is Ronnie. I'm a second manager. I would love to see you. And then we drove and met in a garage, stood behind the car, and he said, I've seen some trophies around schools, the Bold Moves Foundation. And I asked, who is this guy? And they told me, it's you. Would you please do what you used to do? Can you please adopt us? And that's how our relationship started. And then by then, Hlanganani Central, I think it was number second last in the district. And then we joined hands with my friend, we worked, and Hlanganani Central got into top 10, I think in 2-3 years. Mina ni mfundisi, my friend is a comrade, very serious. And strategically, I decided not to preach to him because I knew if I start preaching, maybe our friendship can be short-lived. Because he was thinking, hey, you know, Pastor, it's not so much in buying verse. So I made sure that I just lived the life. I made him my friend. Every time local, the results they announce really, we'll come to church and come with the top 10 students from the second, and then we'll celebrate them, we'll give them gifts, and I'll give him a time to speak just like that. And this particular day, like I said, I never preached because that's one other thing that I believe in. You know, my friend, he was a tough guy, you know, and I've seen that even but he will say, mina team ya mina yi kahle mathicara mina ya kahle vatirhi loko vana va huma ka pasi hi n'wina vatswari you don't I mean participate. And I said to him, mngani, tshiketa ku holovela vakhegula na vakhalabye a hi va vitani hi vona ku va nge ti na. And we hosted a meeting ya vatswari, and mina I used my name, Pastor Strike is a brand, and vatswari came, they want to see Pastor Strike. And then we had a very successful parental meeting, we spoke to them, and then the secretary farm. So this one day after preaching, and then we called an altar to say, hey, anyone want to decide to open their hearts for God? You know, it does not happen that easy. And then while people's eyes were open, my friend walked to the front and he said, I give my life to the Lord. Before witnesses. And this faith, that is one thing that it comforts me with my friend. Gori, tough as he was, and like Banaba really, it's like he felt, you know what, because in fact, he faked about 25 years. So we were 65 for but my friend lived his life and made sure. Will fail. Why? Because he knew he will not be there. But I would love to say to my sister Faith, I would love to say Kabana, I would love to say Kapapa, I would love to say Kabandabista, I would love to say to the ANC and SATU. One thing that is very much important, gentlemen and ladies, is that it's unpredictable. How big were we, how light in complexion, how tall, how short, but will be remembered for the impact that we made in the lives of others. And so my friend did. But above it all, let us also remember our Creator while we are still in our bodies. I must let you know, my friend did exactly that. But Musa, thank you so very much. Anina, naloko mi ta sungula ku cinca xikwama. A swi kahle ku mbala hembe na tie i mikisa hembe yi ri na mihlovohlovo mimbirhi minharhu. Yi fanele it's either yi va yi white kumbe yi va ri blue. That's why Pastor Strike vona va mbale hembe yi ku blue va nga yi mikisanga na nchumu va nga tie ntsena. And twisisa ku ri that's how we are. Ni kombela va Zinjiva loko va ri kona mara kumbexana before hi fika kwalano ni Mutsonga hi ndhavuko wa mina. Loko hi kandziyiwa hi hosi a hi fanelangi ala halo tshama komba ku hi xixima hosi ya hina va nga fika hambileswi va nga matikweni ya vambe ne mara hi ku lava nga kona hi le ka Magona a ni ka ni vula va nga si fika ku RR a nga tiveki ku i Ronnie Hlongwane a va ku i RR va ku Magona. So ni ta kombela hinkwenu hi suku yima hi xixima Ndhavezitha va nga hi kandziya va nga fika haleni ku endla leswaku ntirho wa hina wu kota ku ya kahle emahlweni. A hi suki yimeni. Ndwandwe. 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 Inkomu. Ni kombela hi switolovela leswi hina Vatsonga Machangana a ni hi fanele hi switolovela a ku na munhu a nga hanyaka a nga ri hansi ka hosi hambi hi lo tlhariha njhani hi tumbuluke vuhosini. That's why na ANC sweswi loko mo yi languta yi sungule nongonoko wa ku tlhela le tihosini because nhlangano wa wu sungule hi tihosi because a ku ri tihosi leti a ti hlangana na ku xanisiwa hi matshwanga lama a ma nghenile. So ni kombela mi hi swi tekela nyana enhlokweni swilo sweswo. Ni ta kombela loyi a nga ta ni yimelela Vazinjiva, ivi loko ku heta Vazinjiva ni ta kombela va Department of Education, ivi ku hela ku ta principal, ivi ku ta second manager, ku ta district director. Loko swi herisa sweswiya lava va ta vulavula va ta twanana because lava va Department of Education, principal, second manager, district director a va tivana Vazinjiva. Mufambisi wa ntirho ni khensa nkarhi lowu mi nga hi nyika wona ku ri hi ta vulavula. Let me greet all greatness that is here today, including yourself, Ndabezitha na vafundhisi. I greet you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Mufambisi wa ntirho, I am classified as a loquacious person. Lavo vulavula va nga heti. That's why ni endle ku ri ni fanela ku ri ni tsala ni ta guidiwa hi leswi ni nga swi tsala ni nga se ni yimisa. Mina loko va introduce va te ni mutshami xitulu chairperson wa Zinjiva Descendants. I'm not the chairperson, like I said. I'm the spokesperson for the National Zinjiva Clan. Now, I am heartened that loko va te ni ta ni ta vulavula, I did not know what to talk about, what to say. But the little thing that I took or that I share, ni twe nkosikazi va tirhisa rito ra kona, which is a big remember with a capital R. The essence ya Zinjiva Descendants Clan, kuna xivongo swo tala hansi ka swona. And some of the people that are giving this thing power, i vanhu vo fana na Kokwan Dyson, i family ya ka Hlungwane ka Magona. It is a pillar leyi seketelaka the broader Zinjiva. Loko yi broader hi vulavula hi Mozambique, KZN, Zimbabwe, the whole of South Africa, and Botswana for your information. So they've got power, and the whole thing is Hingaku, the center of everything, it is the family. The center of everything is the family. And loko hi twa leswi family ya RR yi nga swiswona, we know that they were on track. Now, journey ya vutomi is given meaning by never forgetting / by always remembering where we come from and where we're getting to. And loko u twa ti 60% na va 48% wa swi twa ku ri va vulavula, wa swi tiva ku ri ku yiwa kwihi. Hi loyi wa ku ri loko u fanela ku ri muholo i va 1,000 rand, I think your husband will said so. Muholo i va 1,000 rand, u ri hayi mina mi nga ni nyika 48 rand. It's written on your script. He says it must be 100. Hi leswi fanelaka ku ri swi va swona. Then lava ku tsundzuka, we shouldn't forget, not at any time. Because if there is, at the beginning, there is somewhere where you're getting to. U tshama u tsundzuka. Needless vafundhisi mi ta ni rivalela lawani na the academics. Wa vona munhu u in two parts. There is this part that shines out, which is the intellect. Ya shine liya. Va vulavule hi hembe yo basa na yini, swi kona swa vonaka leswiya. But there is something on the inside that you cannot see. That is where everything is. Hi laha ni twaku va ku a nga na ku chava, ku vule George. A nga na ku loko u nga chavi wa ba xipitikopi mpama. Loko u nga chavi u byela munhu where to get off. Zinjiva families are exactly like that. Now, even in the Bible, bafundisi nga ngheni ka munhu. Even in the Bible, sometimes when you're taken, don't forget where you come from. Hileka 137. By the rivers of Babylon. Don't forget where you come from. But don't forget where you come from. That's the message that we as Zinjiva bring, that let us not forget where we come from. The hardships and challenges of life, they become bearable and easy to conquer when we always remember our purpose. We get strength from our purpose. Now, what's the difference? It's real hot now. It's common. But if you can take a piece of clay and put it here and take a pound of butter and put it here, they are going to react differently. One is going to be hard for the same sun. One is going to be soft. It depends what you are made of. And you've got always to remember that. In message, no, let loko famba la, just leave ustiva kore anifanlang kore bala purpose ya mina bafundisi askis man, maybe I'm getting there too much. Because the God that gave you this assignment chose you before you were even formed in your mouth. So don't depend on what you see on the outside. Now, when the center does not hold, things fall apart. When the center does not hold, things fall apart. Got the program down on the not like program. Right down there, there's a saying there by Maya Angelou. He says, a great soul serves everyone all the time. Your purpose here is to come and serve, like you say RR was serving. A great soul never dies. He has not died. If he had died, we wouldn't be here. We're here because he has not died. It brings us together again and again. Memories don't live like people do, but I think they always live with you every time. I think I said that one. Don't forget where you come from. Don't forget where you come from. Now, I am going to say, so be it. Our country is in this mess because people have forgotten where they come from. Baribele completely. Everybody has forgotten. That's why our country is in this mess. Remembering and knowing who and what Risimati was gives purpose to those that knew him. Baba na a purpose to live. And it is what was inside of RR, not what was on the outside. Somebody confessed here. Ore angatekwangiti looks. There's something that was inside when he opened his mouth, when he did, that attracted him. Hairstyle and everything, and the wisdom door. Now, sorry. Now, what this thing is, let us remember, let us work for things that we're going to remember all the time. If you remember why you are in that war, you'll gain strength and move on. Live with only one thing. Always remember. Good, Dyson. Thank you for having groomed. Now, grooming. Your presence next to him gave him power all the time. I'm talking from experience. Buddha said, thank you for having given the world such a precious jewel. The only thing that we owe back to the soul is never to forget people that are purpose-driven. So that na hina itaba purpose-driven. Not the more those ones mean nothing. It is the thing that is on the inside. And to that we say, thank you. Let us praise God for having given us this chance. Thank you. Ya, ni swi tivile ka na swi tivile ku hlungani yi ta vulavula lexi ngo lo chava ku xi veka kahle rivaleni yi va a ni tivi ku ni blame va mani mara la ku mi nyika xifaniso lexi ma vona loko xipelupelu xi karhi xi ba swi vula ku na yini swi vula ku na moya ne loko xipelupelu xi nga bi swi vula ku hava yini moya i va mani lero xi xin'wana na xin'wana loko ku ri ku xi fanele xi tirha ku na swilo leswi faneleke swi xi endla ku xi tirha swona. Se loko mo blame xipelupelu xipelupelu ku nga lava mi va komba ku heritiwa sungula ni mi ti blame n'wina mi nga moya kumbe ni lava ku xipelupelu xi nga jikajiki. Right, then ni ta kombela ya va Department of Education a ngheni ka xiphemu lexiya mi nga hayi mi nga ni vutisi na swi tiva leswi ni nga ku swi endleni a ni ku fambisa mina ntirho mo landzelela. Anti principal lani ku lo tsala ku principal va tiveka lava nga khumbiwa ivi second manager ebudeni kasi va vula n'wina leswaku swa principal byo fambafamba na byona mi fanele mi tsala mavito ku tele mavunda. Okay, so The two program directors and all the protocol that has been established here enhlikani va makwerhu hinkwenu na mina ni ta hlaya kunene ku ni ta ka ni nga hambuki. I'm humbled and deeply honored to speak on behalf of principals of schools which are organized under Hlanganani Central Circuit. Today we are reminded of the profound loss we suffered when our leader and friend passed on in 2021. However, this day also presents us an opportunity to celebrate an extraordinary life that was well lived. For us as principals of Hlanganani Central Circuit, the satisfaction from the achievements which we managed to accomplish under the leadership of our friend and comrade far outweigh the pain we felt from his loss. I can only now highlight some of those achievements as I celebrate his life today. When Comrade RR arrived in Hlanganani Central Circuit, he wasted no time in transforming the management system of the circuit and the schools. He established the committees which were functional and instrumental in helping him to run the circuit. Those committees are still functional even today. He had an amazing ability to instill a sense of pride in us as teachers and as managers. Comrade Ronnie, as we affectionately called him, paid particular attention to the critical role which departmental heads of schools had to play in curriculum management and delivery. I remember him telling us over and over again during one of those informative strategic sessions that if the departmental heads were doing their job properly well, there will be no need for a circuit manager or even the district director. Comrade Rona va ta vula va ku za mina ni va ni ri kona i mhaka ku n'wina le swikolweni ti-departmental heads a mi le ku tirheni. Se mi vangela mina tanihi mukamberi ku ni tirha swinene ni ta ni ta mi kambela ku ri ku vakamberi va mampela hi n'wina ti-departmental heads a swikolweni. Comrade Ronnie invented the importance of dressing smartly when going to work. He was highly influential. And hinkwerhu ka hina a mi ta hi kuma hi ri karhi hi landzelela hi mukhuva lowu a swi endlisa xiswona. As we celebrate his life, We are reminded of his ability to draw different stakeholders with interest in education, traditional leaders, faith leaders, cultural leaders, and even businesses were mobilized to support the education of our learners in their various capacities. We are proud that his legacy lives on. He would advise us that a school is as good as it physically looks. As principals, we competed fiercely amongst ourselves in making our schools very conducive centers of learning. When it comes to curriculum, Comrade Ronnie was not found wanting. He had a deep understanding of complexities around curriculum delivery and management. I can't even recall the number of strategic sessions which took place in our circuit, the number of workshops which were organized, all of them in the name of improving the education of an African child, as he would always say. On one occasion, he inquired from us that what made grade 8 learners to perform so poorly, especially in mathematics, when just a year earlier they passed it in grade 7. What was the cause of this dichotomy? His inquiry was answered by organizing workshops for mathematics teachers every quarter. Mathematics common tests were administered and were marked in a controlled and centralized environment. We have no reason but to give thanks to him for being so selfless in life. He was one who would narrow the gap between revolutionary theory and practice. I am compelled to mention that he never allowed bureaucracy to transform him. Instead, he saw himself as an agent of change, to change bureaucracy, to serve the poor and the marginalized of our society. A true revolutionary to the end. I would also like to thank the Hlongwane family for raising up a child who ended up being everybody's child. I also like to give thanks to his wife and children. Comrade Ronnie was always neat and smart and full of laughter. It is you who made this possible. In him and through him, Mintiro yi vulavurile. Mintiro ya karhi ya vulavula. Mintiro ya ha to vulavula. Rest in eternal peace, my good friend and comrade. I thank you. Eka i-program director hi vumbirhi bya n'wina eka ndyangu wa ka Hlongwane hi ku rhangeriwa hi Papa Dyson, eka ANC, eka SADTU, all protocol observed. Ni lava ku ya vulavula hi tatana Hlongwane Ronald Risimati loyi a hi tirha na yena, loyi a hi hlangana kusukela 7:30 yi ze yi ku 4:30 hi ri swin'we a tiofisini. Ni rhandza ku xeweta nakambe ndyangu wa Hlanganani Central laha a hi rhangeriwe hi vona tatana Hlongwane. Loyi a vulavulaka i Manana Mdaka. A ni nga ti vuli ku ni second manager, mara ni ta ti vula ku ni mutirhikuloni wa tatana Hlongwane Ronnie. Kurhula. Kurhula. Leswi second manager a va hi xewetisa swona. Loko hi va languta a va ri hava beige, Exifumeni xa vona ya ZCC. Swi tala ku vula hi ma ZCC ku kurhula, mara a va vula tano because a swi ri na meaning aka vona. Xana kurhula a swi vula yini? A va ku education yi endla ku wena as a person u va na peace, u va na kurhula, ene kurhula loku ku ta endla ku endyangwini wa ka n'wina ku va na kurhula. Ni vulavula sweswi kumbe a va ta va se va karhi va apply ka tiposo tin'wana ta le henhla, hikuva a va ta va karhi va qualify. We will always say failing a child is a deliberate move by an educator. Hi leswi a va believe ka swona. Ku if there is a timetable, teacher un'wana na un'wana u na personal timetable, but the teacher decide to sit down a staff room a endla swa yena a nga yi tlilasini, it means that educator is planning to fail a child. Hi leswi a va believe swona. He one day narrate a story of killing a child. Ku Department of Education na Department of Health, ku faka n'wana a ku fani. They will say at one stage i ve ka komiti ya xibedhlele ka ku Malamulele Hospital. A ku loko hi ri ka Malamulele Hospital, loko ku fika nkarhi wa ku nyika ti-report, a ku ta va wun'wana a nyika report a ku a xibedhlele xa hina n'hweti leyiwani hi kote ku hi deliverisa vayimani vangani ngani. Eka vayimani lava i vangani va nga kuma vana vafana, vangani va nga kuma vanhwanyana, eka vona ku love vana vangani. A twa hlamala ku kasi na timhaka ta lova, ta lova ka vana ta ripotiwa na. Mara loko se a swi visa ka education, a swi twisisa leswaku ku lova ka n'wana ka education, n'wana a nga lova a ri secondary mara a love khale a primary. A twisisa ku n'wana u lova a primary, u le ka foundation, mara i ta ya a ya thumbiwa loko a nga fiki ka grade 12, a nga heti xikolo, kasi n'wana lowu u love khale. Nkarhi wun'wana a fambisiwa hi age, hi mhaka ya age a ka next grade, just like that, mara n'wana a lovile educational. Hi leswi a believaka ka swona. So a nga tsakeli leswaku mathicara va nga yi titlilasini va ya dyondzisa vanhu, hi ku that deliberate move ya an educator endla leswaku n'wana a fa educational. The way we define Master Hlungwani was attached to his performance. Maendlelo ya vona ya swilo a ku ri loko se hi va tiva ku Hlungwani i munhu wa njhani. Loko va ha ku fika a va ri se second manager, but as time goes on, hi performance ya vona hi sungula ku swi vona ku hi na munhu wa njhani. He was so dedicated aka ntirho wa yena, munhu wa ubuntu, munhu wo hlonipha. Leswi a va hi vitanisa swona a swi hambene. Nkarhi wun'wana a va ku loko munhu hambi a ri principal a ri size ya papa vona, kumbe a va nga vuli ku principal a va ta ku bava, kumbe va ku he hosi. Hi leswi a va addressisa xiswona vanhu. Hina va xisati a va ta ku mhani, a va hi vula mhani. He was always ready to give solutions. A va ri munhu wa ku guide. Ni tsundzuka ku ri na vadyondzisi kumbe tinhloko ta swikolo van'wani va decide ku a kitchen ka hisa, va lava ku huma, they wanted to resign. Secretary manager wouldn't just sign for the resignation of a particular educator. A va ta ku gugula, va ku cheka ku i munhu wa njhani, swa qualify ku u resigna na. Loko i tsandza hi ku bonus yi nga ku fikisi next month, what about loko ku ve leya yo tala ya ku resigna u ta fikisa next year na? A va ta ala. Mara van'wani because of anger a va ta fika va ku after all i mali ya mina, then you will sign. And then vanhu vo valavo sweswi van'wani va vona, let me say, van'wani va vona va tlhela va vuya ofisini, tatana Hlongwane a va ha ri kona, va ta vula ku va lava ku vuya futhi ka system, and it's not easy. Hi leswi Hlongwane a va ri xiswona, a va nyika guidance. A ri munhu ku fana na hina, a tsaka. Loko a tsakile tatana Hlongwane a mi ta twa hi huwa. Loko a vulavula na foni a va ta huwelela hambi ri ofisini le kule a wu ta swi twa. Second manager va le ku vulavuleni, hi loko va tsakile. Na loko va kwatile huwa a yi ri kona. I still remember one day va kwate swinene, laha a va reach ceiling hi ku kwata. Ene ku kwata loku ku vanga hi ku va le ku pfuneni ka mudyondzisi wo karhi, ene yena a nga swi twi ku va le ku n'wi pfuneni. A fika laha mudyondzisi loyi a ngo wa ni tiva mina, yes, yes, kasi u kandziye ncila. Buluka, va swi tiva ku buluka. Va fika laha va huma. humaka hi gate va swi twa ku swin'wana na swin'wana swi nga endleka. Loko a huma hi gate, loko a vuya se a swi herile, a swi se swi tshamisekile, se ni swi vona ku i munhu wa kwata, wa tsaka ene wa kwata. Second manager Roni, leswi a va vutanisa swona a ku ri second manager Roni, a swi nga tala swa ku second manager Hlungwana a ri munhu wo vulavula ntiyiso leswi u nga tshamisa xiswona. I remember one day ma ni ri ka governance, ni tirha na vona, hi famba, ku na xikolo lexi xi nga decline enrollment, xi fanele xi mejiwa, so hi ya hlangana na community na Ndabezitha va ri kona. Va hlamarise ngopfu second manager, va ku Ndabezitha a ni hi kanyingi va Ndabezitha va ta gungula ku ya hi n'wina va education a mi hi nyiki mathicara, vonani se mathicara va famba, kasi mathicara ya hi ku na vana vangani. And then tatana Hlungwani va ku Ndabezitha, ku na ti-tavern to tala la emugangeni wa n'wina, la ku mi nyika homework, famba mi ya hunguta ti-tavern, vitanani khoro mi byela vavanuna leswaku ku laveka vana laha tikweni, vitanani khoro mi byela vavasati leswaku a va tshiki ku kunguhata, ku laveka vana va ta ya exikolweni. Loko sweswo swi tsandza, vana ni nsimbi mi vitana ntsima ra vavanuna leswaku va ta laha mugangeni wa n'wina leswaku ku ta kumeka swihlani. Ni twa ni chava loko ni fika ofisini, ni byela vamhani lava a hi ri na a hi tirha na vona, van'wana se va retirile, ni va vitana ni ku na mpoxo wu ta fika anytime, Ndabezitha lava va ta tisa mpoxo laha a second. Va ku swenise kwini, va hlamusela, va tikhoma milomo, ivi hi tshama hi langutela mpoxo, mpoxo wu nga fiki. Ene hi ku pulana ka hina a hi swi twa ku leswi va nga byela Ndabezitha mpoxo ku wukulu ku ta lava homu, ene homu hi nge yi koti, a hi ta thelela ku dyiwa mpoxo, mara homu hi nge yi koti. Se a hi ti byele ku hi ta ka Ndabezitha Bungeni, a ni Hlangani Central yi na va Ndabezitha vambirhi vakulu, ku na hosi Bungeni na hosi Majosi wa Khomanani, hi ta ka vona hi va byela ku a va hi tatisi ku laveka homu. Loko swi tsandza hi ta ka kokwani aka Magona, hi ya kombela ku hi lava ku tatisiwa leswaku ku va na mpoxo wolowo. Mara mpoxo lowuwani a wu vangi kona because I'm sure Ndabezitha va swi twile leswaku second manager a va vulavula ntiyiso. Se hi ku hetisela ni ta vula leswaku tatana Hlungwani was a giant. He was a giant in education. And u siye ti-gigantic footprints. Mikolo leyi a nga yi siya a hlangana ni Central kumbe education ku katsa na Vhembe West i yikulu. Why ni katsa Vhembe West? When we have our meetings, i kuma nkarhi wun'wana va khota leswi tatana Hlungwani a swi vula ka ti-meeting ta district. So swa tikomba leswaku ti-footprints ta yena i tikulu, ti cele ta tsakama, a ku omangi, ka tsakama ene ta hanya ene u gandlile. So hi leswi tatana Hlungwani a va ri xiswona. And then a ku hetiseleni na sweswi loko u khoma ti-meeting a swi endli hi nga va kumbuki, because a va te na motto wa second, va ku motto wa ku va na meeting lowukulu wa community la ku ta launchiwa motto wa second, va ku i swa n'wana. So i swa n'wana i motto ya Hlanganani Central Second. Loko i tirha khixini wa swi tiva ku ni swekela n'wana, a hi swa mina, i swa n'wana. Loko i ya tlilasini wa swi tiva ku ni ya dyondzisa n'wana, i swa n'wana. Hinkwaswo leswi hi swi endlaka hi va hi karhi hi swi tiva ku i swa n'wana. Se leswi swi nga tshamisa swona. Ni rhandza ku khensa manana Hlungwani. Sometimes loko u khoma ti-meeting i kuma sometimes loko vanhu va la ta quote tatana Hlungwani va pfa va chava, mara ni rhandza ku khensa because mi kumeka mi ka mi swi twisisa ku nuna wa mina a ngo va just ximunhwana, a ri munhu. Ni dyondza evuton'wini ku ri loko munhu a ri munhu a fika ka xiteji lexi tatana Hlungwani a va ri ka xona, a wa ha owniwi hi family ya wena ntsena, i owniwa hi vanhu vo tala. A wa ha hanyeli family ya wena, i hanyela vanhu lava vo tala va ku owna. Hi leswi tatana Hlungwani a va ri xiswona. Tatana Dyson na mhani hi rhandza ku khensa ku va mi kurise nhenha, ivi hi kumeka hi va na lucky na as Hlanganani Central, hi ta tirha na vona, hi dyondze swo tala. Va vulavuli hi swona na tatana Mavunda principal timhaka ta ku basa. A va nga pfumeli ku mudyondzisi a nga represent Department of Education. A va ku loko i fika, loko ni fika principal i fanele a tikomba ku i principal hi mambalelo na hi movha lowu a drivaka. Loko se va xava movha lowo tshuka va nga wu thya vito ra n'wina va mi onara, hi ku hi kota ku swi twisisa ku ri okay hi leswi va principal va fanele ku va va xiswona, va ta kota ku ya preacher na le ka vadyondzisi lava va rhangelaka. Hi marito lawa ni rhandza ku khensa, ni ta ku moya wa tatana Hlungwani a wu continue ku etlela hi kurhula. Mintirho ya vona ya vulavula, swi ta hi tikela ku va rivala, swi ta hi tikela ku rivala leswi a va endlisa xiswona. Ha ringeta ku emulate, mara swin'wana hi nge swi koti, mara swin'wana Xikwembu xi ta hi pfuna hi ta swi kota. Inkomu program director. Emzabalazweni, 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 emzabalazweni. Mavona va ta lava sungula ku risimu leri va swi hlalela kahle ku hosi a yi nga pfumeli ya ka district direct nga sungulangi yi yimbelelanyana risimu ra muzavalazo ku gwajiselanyana. Emzabalazweni, emzabalazweni, emzabalazweni. Amandla. Thank you very much, program directors, to afford me this opportunity. I am going to represent the district director, Mr. Rawanzo SM. I'm the circuit manager of Elim Circuit. The district director requested me to come and represent him on this celebration, on this occasion of our comrade, of our late circuit manager, our fellow comrade. Families from different places, especially our host, our Hlongwane family, friends and colleagues, chief who gathered here today, pastors, ANC structures, as well as other political parties who gathered here today, structures from different sectors, SATU and other unions, principals, circuit managers, teachers, and everybody. Good afternoon. Good afternoon. I want to take this opportunity as being directed by the district director to represent him. I'm standing here for two items. We worked with our late circuit manager, Ronnie Hlongwane. And fortunately, some of us, we worked with him in politics, even on the last moment of his life. I want to indicate that his membership is being transferred, was being transferred to Ward 9, where I belong to Ward 9. His membership was being taken from there, was given to me, and to take it straight for his entire family to Ward 9, Makhado Park, LT Villas, Kunda. And we were always working around this territory. How can we transform it? Because we learned something from him, from the Department of Education. But when I'm talking about the district director, he indicated that Comrade Ronnie, our late circuit manager, when he landed to become a circuit manager, we asked ourselves many questions. Roti Budzisambu Sonji, Zauri, he is a comrade. He is chairperson of SADTU. How are you going to lead this circuit? But what we learned from him, he was a man who decided to circuit from down to top 5. That was Comrade Rowe. And that is where we learned from him. And we learned a lot from him. Ro guda zwinzhi. Ndi hone he ra thoma u tsa fhasi uri, what can we do with this man? As a district, we were moving very slowly in terms of employing educators. Over ka committee ya HR ya district ya Vhembe West is where we started to see things moving. From recruitment. Tiri ma principal ba dzula ba tshila ba tshiri ba dededza ba koda zwikoloni. Mara when we recruited him in that committee, he started to transform us. After that, we realized that we need a skill. When you are a person, we need a skill. From Comrade Ronnie, from the circuit manager Ronnie, we learn a skill of learner performance. What he was always saying, ndizwa mwana. Ndi yone he ra thoma u guda uri, ndizwa mwana. Ra guda uri mudededzi kana principal kana secretary manager kana district director u to funa u phasisa kana u felisa vhana. Ndi luambo lwa Ronnie. Ende ndi hafha hune nṋe ra khou ḓa ri tshi ri tshifhiwa tshe vha vha vho ri fha vha muṱa wa Hlongwane, ro guda zwithu zwinzhi from that man. Ro vhona u kona u shuma hawe kha dzi komiti dzo fhambananaho. When we talk about strategic plan, we recruited him again to say, how can you assist us even in this committee? He chaired a lot of strategies, strategic plans in our district. Around 2020, 2021, before he passed on, there was a time where the DBE wanted to ask the district to present the results. We all of us, we said, Comrade Ronnie, our second manager, you will represent us. And he represented us. He presented our results and even our strategies that we are employing as Vhembe West in order to improve our learner performance by that time in 2020 and 2020. And that takes us as a district forward. And again, we realize that from Comrade Ronnie, in terms of learner performance, how to analyze the results, he was superb. He always said, people, let's sit down, let's allow people to talk. But when he stand up, you learn something from him. That was our late. We know for a fact that in schools they talk about School Assessment Irregularity Committee. In a district, we have a District Assessment Irregularity Committee, DAIC. He was part of that committee. So he headed more than 5 committees in Vhembe West District. So to us, he was heading the district. He was a leader. He was a future leader. And to the family of Hlongwane, we want to indicate that thank you very much to borrow us his time by that time. May God bless his family to produce more caliber and strong people like Comrade Ronnie. Thank you. I'm sure. Buku liya ni lava ku vanhu va yi twisisa mi swi twisisile. Ho hlaye ku minkarhi yin'wana loko yi ye ka district meeting yi fika yi nga khomiseki kahle, secretary emapa leswi va nga swi teka hala sekete hala ka district leswi a swi twisiseki, ma nga vona ku pulani n'wina va union ku mi ndla yini, a swi twali swilo leswiwani, i nge swi koti yini. So ku ri Ronnie was very biased to the union. Comrade Mapa. Amandla. Amandla. I thought, Comrade Musa, when you are coming here, we are going to hear a lot of Amandlas. Amandla. Viva the spirit of Comrade Ronnie, viva. Viva. I don't know where to start, but I have to start. Program directors, the family of Comrade Ronnie, the leadership from the African National Congress, friends who are present here, the colleagues or former colleagues of Ronnie. I'm seeing the chairperson of SADTU, Waterberg, is amongst ourselves. Chairperson, we acknowledge your presence. Thank you very much. I'm seeing we have got also a representative from the Regional Executive Committee present here. I'm seeing the gender convener. Thank you very much. We acknowledge your presence. We are gathered here also, we are told that we have got also a representative from Chief, and we thank you very much for your presence. I'm seeing principals of Hlanganani. We really thank you. Let me start from the end. So there was a gazette where Ronnie was wanted to had interest, and that gazette was advertising the positions of circuit managers. There were a number of them. So Ronnie applied only one. He applied only one position of circuit manager for Soutpansberg East. So indeed, we went together to the province to drop that application, one application. So I'm just bringing how dedicated and sure of what he was doing. Out of all those, he didn't say, let me just throw the ball everywhere. Let me widen the net. No, we drove to Polokwane to drop application for Soutpansberg East circuit manager position. And indeed, he was shortlisted. And when shortlisted, he was not shortlisted in Hlanganani Central because he didn't apply for Hlanganani Central. So then realizing that maybe, according to what he told me, he said it's like the district directors. They think that that circuit is performing. And because it's performing, I'm being doubted that maybe I cannot make it. I'm going to prove it there at Hlanganani Central. Hence you got those results. Ronnie was a very dedicated person. So Ronnie, because of his dedication in the union structures, he was elected the chairperson of the Punda branch, he was elected at the media in the region, he was elected the deputy regional secretary, was elected the deputy chairperson, elected the chairperson of the region. So he has gone, he saw it all. Hence, when we talk of his work, that Ronnie is a tried and tested leader. There is nothing that you could give Ronnie and he could not excel. All these comrades and members who are testing what he was doing. That is really the representing Ronnie. Wherever he is, if he's hearing you, he is very sure that indeed you are not disappointing him. I joined the REC in 2005 as the secretary of another branch. Ronnie, by then, he was the deputy secretary, he was the regional deputy secretary. So we started to have direct contact when I was the regional secretary. I remember there was a January statement in 2012. So we went to Durban. I first drove to Durban using a Nissan, how do we call it? Qashqai. So I was driving it to Durban. That was my first time to drive to Durban. I drove using Ronnie's car. So we had bookings there. So when we arrived there, by 2012, it was around January. By 2012, we were going for a regional biennial general meeting. So it's an elective meeting of the region. So we booked there online. So when we arrived, we got inside that room. A lot of cockroaches were moving around that room. It was an embarrassment. Mind you, we were going for an elective meeting. So he said, hey, I know these leaders say, now they will deal with us. We have to make a plan. We had that night, I think we might have arrived at around 1. So that night, we had to make a rearrangement. And we ended up being booked at Premier Hotel in Pinetown. So Ronnie was very quick in taking decisions. So if you be narrating stories, no, Ronnie is not a person of listening to narratives. So he needs work to be done. And that was Ronnie. And that assisted us big time when we were running this union SADTU. We are very much proud because of Ronnie. As we speak now, as I'm speaking now, I am representing South African Democratic Teachers Union. The union that is nationally, it has got a support of active 264 active members of SADTU. I am representing SADTU, which in the province is enjoying a support of active 44,000 members, out of 51,000 members, 952. That is the support that we are having. That is the union that Ronnie was leading. Down here, speaking here, I am representing SADTU, which has got a membership of 10,813 in the region, both region, Vhembe East and Vhembe West. These numbers are the numbers that Ronnie made it possible that these numbers must be there because of his activeness in the union. I remember one time Ronnie was charged for buying the buggy at a school. He was charged for buying a buggy in the school. So Ronnie being Ronnie, so he was given a rep who must represent Ronnie in that welfare case, in the disciplinary hearing. So the guy appointed to represent Ronnie was a stammerer. So Ronnie, when he came out, he said, why did you give me that stammer? You see, I was looking at him. It's like he's getting wet somewhere, transporting them to himself. You know how this stammering people do. So it's like he's getting wet somewhere, and they're being transported to him. I think, but fortunately, we won in his favor. So it was good that we won in his favor, because according to Ronnie, he was not well represented. Not because of the content. No, because the guy was representing him was a stammerer. So Ronnie himself, he likes quick things. If you speak, it's like the words are not with you, they are being transported to you. It's a problem with Ronnie. Ronnie was a pillar in our union. In the PEC, we will sit together. Because Ronnie, he does not want our region to misrepresent facts in the meetings. So he will sit next to me. If I raise hand, I will not speak before he can hold my hands. What do you want to speak? So until you have his confidence, then that you let you raise your hand and speak. So now when you get used to him, you will say, no, before you raise your hand, you say, no. Then I am the one who writes reports. So I might be having enough content of what is in the report. Then I will tell him, no, there is this thing that I want to explain. No, it's fine. So I don't want our region to misrepresent facts in the meeting. So it doesn't want our region to be embarrassed in a meeting. You will make sure that what we want to raise is something genuine, is something that is not going to embarrass us. There is one thing that I was told by somebody, but I didn't share with Meshangwan. I see the deputy chairperson of Punda there. Maybe you, after this, he will come to me and say, no, that was not the issue. So I was told that you were once elected in the BC. Eh? Okay, so maybe that story is, because I was told that somebody said, no, Ronnie realized that his wife was appointed in the was elected in the BC. Then said, Ronnie said, no, she must not be elected in the BC. So that is what I got from somebody else. But what I want to bring home because of this is that Ronnie was so active in whatever he's doing that sometimes he become overactive, that he would not like to see his wife seeing his activism in the union. So Ronnie represented us very well. And we want to thank the family for giving us such a very energetic comrade who assisted us to grow the union to such an extent that it is now a force to be reckoned. Thank you very much. Ne azofakaza ngawo uba ne azofakaza ngawo maushiya lisa maushiya yona satu uba ne azofakaza ngawo uba ne azofakaza ngawo uba ne azofakaza ngawo maushiya lisa maushiya yona satu uba ne azofakaza ngawo uba. Comrades, I think I'm calling. I think my comrade that side started the slogan. Now I'm giving him the new edition. It's not breaking the in vocals, but I think he will catch up with it. Comrades, ni nanta kombela leswan mara antu tshamela wa khalabya la gore loko ri ku mi ri program director amti hi munhu wa privilege ya njhani loko ku swi nga olovi swakudya leswi a swi le ku vilavileni maswona swi le dyambyini musanene se a ni ta kombela ku ri loko wo swi gegenyana hi ta kota ku vulavula swinene mara a ni ku loko a mu pfumela lava vo sweka ni swi tivi va le kwihi ku a ni va voni loko a no vona wun'we vo Thomas loko a mo ni komba wun'wenyana mara a va ka a tshunela laha a ni ta kombela va ANC ti tanani mi ta hi vulavulela mi summarize because everything leswi swi nga vulavuriwa it was the quality of the ANC cadre. What ANC wanted, it's what Ronnie actually demonstrated in his entire life. So I think you will be brief. Abanda. Awethu. Amandla. Viva ANC, viva. Viva. Viva COSATU, viva. Viva. Viva SACP, viva. Viva. Viva ANC Youth League, viva. Viva. Viva ANC Women's League, viva. Viva. Viva ANC Veterans League, viva. Viva. Sometimes ku vulavula u ri wo hetelela u nga va na advantage or a disadvantage. That we are running after the time. Yeah. Mo nuku ni rhandza ku losa eka ndyangu wa ka Hlungwani lowu rhangeriwaka hi tatana Dyson. Rhandza ku losa eka ndyangu wa Ronnie Hlungwani loyi namuntlha hi teke ku ta celebrate vutomi bya yena. Eka Ndabezitha, Hosi Magona na tihosi tin'wana leti nga va ku kona haleno. Eka South African Teachers Union that is led by the Secretary Comrade Mapha, who spoke representing the union. Eka hinkwenu lava mi koteke ku ta namuntlha hi ta celebrate vutomi bya nhenha. Mo hi tsundzuxana ku ri Comrade Ronnie passed on the 23rd of January 2021. And some of us, xiyimo could not be part of that funeral. And we want to take this opportunity and thank the family. Ku va va kota ku va va arrange unveiling of this nature so that hi ta celebrate vutomi bya Comrade Ronnie. Comrade Ronnie, hi lava ku share na n'wina leswi swintsongo hikwalaho ka nkarhi. Malamulele yi ve ehansi ka Thulamela Local Municipality for quite some times until Comrade Ronnie one day va hi hlengeleta hi vulavula hi service delivery. And out of that, we need to request the demarcation board for a stand-alone municipality. Ideally, it came from Comrade Ronnie. And indeed, around Malamulele were 14 branches of the African National Congress. Ivana a meeting. We are going to support the people around the area ya Malamulele leswaku the demarcation board must create a stand-alone local municipality in that forum area. Ni rhandza ku khensa hi vulavula namuntlha la. The local municipality is there and it's performing very well. There are quite a number of local municipalities leti ti taku ti ta benchmark. There are ring roads that are being constructed there. Ti vaakatiko va ka Malamulele va rila ku fana na leswi a va rilisa swona khale. Ni hi la ku vula la as the ANC that vito ra Comrade Ronnie a ri nga fi hi ndlela leyi mavito ya van'wani ma fisaka xiswona. The Speaker of Vhembe District Municipality le kaya le aka grave yard va vulini ku ri Tanihi vandla ra African National Congress as a starting point, ta hi endla leswaku ward 35 a yi na vito. Hi ta fanele ku sungula ti-processes ta leswaku that branch is named after Comrade Ronnie, that it be Ronald Risimati Hlungwani branch of the African National Congress in Collins Chabane. Ti to va ti-process leti hi fanelaka ku va n'wina va ndyangu loko hi mi consulta mi ta yima na hina, because hi la ku vito ra Ronnie ri tama ri va kona hi laha ku nga heriki. A swi nga heleli kona kwalano. The local municipality, it's run by the ANC. We are going to ensure that hi langutisa one of the buildings leti nga kona aka local municipality leswaku ti thyiwa after Comrade Ronnie. I ti-process leti hi nga ta tiyisa amahlweni ku hlonipha vito ra Comrade Ronnie Magona as we commonly know him in that way. Comrade Ronnie, mina ni ve munghana wa vona. Hi swona leswi nga endla ku aka xiphemu lexiya xa vanghana mi vona ni nga yimangi, because a ni fanele ni ta yima ni vulavula on behalf of the African National Congress. Comrade Ronnie, le ka African National Congress hi na principles of organizational democracy. That loko murhangeri a ri laya hi n'wi assessa against those principles. And one of the principles is that there is a principle of centrality of the people. Comrade Ronnie a rhandza vanhu. That's why vanhu a va n'wi rhandza. Every month end a wu ta twa Comrade Ronnie va kha va vulavula hi ku va va pfune ma-comrade yo karhi, va va pfuna hi mali, va va xavela swakudya. That was Comrade Ronnie. Hina lava a hi ri kusuhi na yena Comrade Ronnie, hi ve vanghana, a hi assista. When I started interacting with Comrade Ronnie, a na ha ri CS1 educator. Mara hikwalaho ka ku va Comrade Ronnie a kota ku va a pfuna ti-comrades kuloni, namuntlha ni vulavula as a principal of a school because of Comrade Ronnie. Namuntlha ni vulavula ni ri na vanghana a hlangana ni central va ma-principal. At times ni ya va ti-panelist ta tiposo leti va ku kona a hlangana ni central, na some of the principals va ta le a va lamulele central. That was because of Comrade Ronnie. Under this principle, Comrade Ronnie knew that the ANC is a liberation movement. Comrade Ronnie knew that the ANC is for the people. And Comrade Ronnie knew that the ANC must always put the people first. Hi leswi Ronnie hi n'wi tivisaka swona a karhi a tirhela African National Congress. Hi nkarhi wo va Comrade Ronnie hi vone a respecta leswaku ku na mhaka ya juniors must wait for the seniors. And leswi hi swi vone a swi demonstrate Ronnie. Before he was promoted, I was second manager. He was shortlisted. Aka poso ya le ka Department of Health, aka district. Ni hetelele ni vona Ronnie a nga ri loyi a rhangisa yena, mara a langutisa varhangeri aka ANC a voni nga ku vona swi fanerile ku rhanga vona va deployiwa. Loko a vitaniwa ka shortlisting rona ka Department of Health, a fika a kuma ku there is Comrade Mulaudzi. A ku, are you coming for an interview? Va ku, yes. Oh, Ronnie stood up. I am khavula ku, I wish you all of the best. A huma famba, nga nghenanga ka ti-interview. Mara why Ronnie endla leswi na? A endla leswi because a vona ku leswiya swa ti-interview swa ku mi ya shortlista vanhu lava va nga tichomi, vanhu lava va tshembanaka swinene, swi nga tisa ti-conflicts. And indeed, Comrade Mulaudzi ni vulavula namuntlha va le ka Department of Health because Comrade Ronnie said, take this post, I don't want to go and compete with you. Because he understood that juniors must wait for the seniors. A vona Comrade Mulaudzi va ri his senior. Se a ku a ni lava ku va contesta, ni tshikeni, mina nkarhi wa mina wu ta fika. Comrade Ronnie la ka ANC a va twisisa na principle leya democratic centralism. He will always teach us ku ri loko NEC yi teka xiboho, for us is to implement the decision that has been taken by the upper structure. A va swi twisisa kahle. Mara Comrade Ronnie, handle ka ku va participate actively aka ku builda the ANC. Ta va mi twini un'wana wa vanghana a komba leswaku Comrade Ronnie a va hlanganisa. He was a unifier, Comrade Ronnie. Loko ni nyike xikombiso xa the establishment of Collins Chabane Local Municipality, it was because of Ronnie a kota ku hi hlanganisa as branches. Loko hi fanele hi ya ka any conference of the African National Congress, Comrade Ronnie will bring in all branches leti a vona ku ti twisisa na ku vona ku fana aka ANC. Va hi rhangerini Comrade Ronnie. And we must say to the family today that ku navela ka hina, I prepare Comrade Ronnie ku one day he is going to serve in the Provincial Executive Committee of the ANC. That was our plan. Unfortunately, Comrade Musa, plan ya hina has been shattered. And I still go through Comrade Ronnie loko va ri ka PEC as branches of the African National Congress, a hi ta vuyeriwa ku fika kwihi. Kambe all of what we know, a hi ta vuyeriwa in many things. Ni vulavula namuntlha ku na vanhu vo tala lava va tholiweke because of the influence ya Comrade Ronnie aka various departments. Comrade Ronnie was a selfless leader. A va nga ti rhangisi. Ni vulavula hi munhu loyi namuntlha hi tinyungubyisaka hi yena, hikuva loko hi ya aka regional conference, ti-sub-regional conference, a nga vulavuli hikuva a hi hlanganisa as the branches, a ku twananani mi hlawula mina, a ku twananani hi hlawula swimanimani, a ta hi representa, a hi representa correctly. Yin'wani ya ti-principles leti Comrade Ronnie hi nga vona va hi leader correctly i promotion of women, gender parity in South Africa. Comrade Ronnie will always encourage us to ensure that lomuya swi faneleke a hi nyikeni vamanana ti-position leti, lomuya swi faneleke vamanana a va promotiwi. He will fight tooth and nail to ensure that this principle is indeed implemented correctly. Ni vonile ni ku Comrade Ronnie a va nga lavi leswaku vona ka leswi hinkwaswo hi swi endla va vuyeriwa. Ta va tsundzuka Comrade Ronnie, mufambisi wa ntirho Hikwalaho ka nkarhi ta va tsundzuka, hi va tsundzuka hi leswinene leswi va hi endleleke swona tanihi African National Congress, and we want to thank the family ya ka Hlungwane ku va va hi nyike vona. Tirha mintirho ya African National na the African National Congress, hi ta fika laha hi nga fika kona namuntlha. Be rest assured, the spirit of Comrade Ronnie will always lead and guide us in our future programs. Ku navela ka hina ku hi vona vana va humelela. We'll be closer to the family so that as and when they need assistance, we will be able to assist so that vana lava hakunene va va na independence leyi Comrade Ronnie a navela leswaku un'wana na un'wana a va na yona. Amandla! Viva ANC, viva! Viva ANC, viva! Viva the undying spirit of Comrade Ronnie, viva! May the soul of Comrade Ronnie continue to rest in peace. Thank you very much. May the soul of Comrade Ronnie multiply forever and live with us forever. Then, ni hi ku titsongahata, a ni ku lava va swakudya va ta va fikile, mara a ni ta kombela sweswiwani hi loko a ni ri le emutsungeni wa tiko ra vavambi, a ni ta ku ri kombela ri to gwadama ri namele thava. Se a ni swi tivi ku hosi halaka halawani kokwani Dyson mi swi ndlisa ku yini le vukon'wanini, ho suka hi yima sweswi a xi nga swi ndlisa swona. A ni to kombela hi ku tsongahata ku hi nga dyi nkarhi, hi suka hi yima. Nongonoko wa hina wu le kusuhi no gimeta. Xikhandla lexi hi yaka xona i xikhandla xa ku hetelela. Hi kombela Ndhavezitha va suku yima. A ni ngo vuli ku va ta ndla yini, mara hi ta va nyika nkarhi va hi nyika mafurha ya tindlela hi ntukulu wa vona. Ndwandwe. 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 Inkomo Chairperson, mo sungula hi ku xeweta vakulukumba lava nga kona hinkwavo. Unfortunately, ni fike late. I cannot name you individually, but I would like to say that I acknowledge you and ngopfungopfu na vafundhisi, all protocol observed. No vulavula hi mhaka ku Ndhavezitha vanhu se va karhele. Don't, I'll try my best not to oppress you too much so that you may be relieved. Na mina se a ni karhele loko swivulavulelo leswi vulavulaka swa vulavula a ni gungula mbilwini. Now it's my turn ku n'wina mi gungulela mina. But I'm grateful for the opportunity because mina a ni va vitana Buti Ronnie. Was very influential loko hi kha hi kula. As a matter of fact, as naughty as I was, va ni amukeleni ku ri ni tshama mutini wa vona for a very long time. Loko hi kha hi nghena xikolo, his doors were very open. Never did he ever make me feel like a visitor. A wu fika u nga ku n'wana wa le kaya u nyikiwa ti-responsibilities ku fana na n'wana wa le kaya. That is the man that Buti Ronnie was. So to me, he was like an elder brother. But lexi ni lavaka ku mi siya na xona hi ku komisa, ni swi ringete ku swi tsala hansi, so ni ta va ni kha ni swi hlaya for the sake of time. Our lives are examples. And those who are believers know that our time here on earth is a small grain of sand compared to the desert dunes of eternity. But in that short period, our duty, or rather how we give thanks to God for the free oxygen that He gives to us, is by living an impactful life. I can attest to this statement in regards to Buti Ronnie from my very own personal experience. Na matimu lama mi nga ma twa. And even when I meet noteworthy people, our common denominator loko hi hlangana i Buti Ronnie. So they will be saying to me, hina a hi tirha na Buti Ronnie. And that's how I know that he was very impactful. Ku va vanhu va ku vulavula na loko u nga ha ri kona, va vulavula swa kahle, na loko se ku nga ri na pressure ya maxaka, it's a sign that you are impactful. But all of his hard work, all of his impact will mean nothing if we don't realize that it was an example. The life that he was living, a vo ngo hanyela ku fana na bulomu ri omaka ri nyamalala. He was showing us an example. Etikweni ra mikhukhu, vanhu va phikizana hi switayele swa mikhukhu. Until somebody comes and builds a double story, tiko rero ri ta va tiko ra mikhukhu. It is only when someone does something noteworthy that Mkhukhu village becomes an urban area. Because vanhu naturally, God has made us and given us the primitive, kumbe the instinctive ability to assimilate. So what I'm trying to say, Buti Ronnie, every single thing that he did, our duty now is not to talk about it. To talk, we can talk. It is to do it. This is how I believe we honor those who are gone. We honor them by doing what they did. We don't honor by talking about them and do a lot of grandstanding only to oppose. Kumbe mi ya chela mafole. Loko mi heta ku chela mafole, you do what is contrary to that person. Our duty is not to talk, it's to do. So nkombela ku hlohlotela sweswo ku mi vulavule swa kahle ngopfu. Let us bear the fruits of those words by assimilating what Comrade Ronnie did. This is the only way that we can truly clap hands for him and for ourselves, because we need it. Ka tiko leri ra hina. Anyone with two eyes can see gore we are degenerating very quickly as a country. And if we don't take those examples seriously, if in Nigeria we're going to throw events and celebrate, but we don't do, then we are very, we are a loud gong, we are an empty team. So this is what I'll leave you with in Kong. You can see. Nkombela lava va nga na ku khensa na ku tisa switiviso, mi va mi karhi mi tshunela haleni mahlweni, mi karhi mi tekela marito lamawani. A ni nga ha tsuku mina na God Thomas a hi nga vuyi futhi ni hi vheta hi ya tshama hansi. Leswi Ndabezitha va nga hi lerisa swona, va nga hi longisa tindleveni ta hina, a yini ya encenyeta hi laha vutomi bya Buti Ronnie byi nga va ntila eka hina hi ku endla leswi a va swi rhandza. A va rhandza ngopfu ANC, swi vula ku na n'wi loko mi ya ku vhoteni ti come 2024 ku ri Buti Ronnie va tlela kahle, famba ya vhota ANC. And then yeah, xin'wana lexi hi nga xi va le ku teni lava talaka ku khensa na switiviso, a hi dyondzeni ku hi nga vi na makwanga. A swi talangi munhu loko a ya ka interview a ku a ni ngheni hi ku ni lava loyi a nghena, hi lava ku nghena hi ta swi vona kwale mahlweni. Futhi no tlela hi teli, tlela ka hi khomakhoma hi lava ku hi pasa ti-interview leti. Maka ma tshunela. Amanda. Yamandla. Xo sungula ni rhandza ku xeweta vuyeni hinkwabyo lebyi nga kona haleni. Hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Haleluya. Ya ni nge lehisi ngopfu. Mina no ta ni ta tivisa xiphemu. Na swi vona ku hinkwerhu loko hi nga kumangi xiphemu swi va swi nga hetisekanga, kambe i xiphemu xa mina lexikulu lexi a ni teka xona xa ku ta ni ti endla switiviso. Mara titweni mi khensekile, ntirho lowu a wu ta va wu nga humelelangi loko n'wina mi nga swi kotangi mi tshika hinkwaswo mi kota ku ta humelela. Se ha mi khensa ene mi sasekile, mi sasekile, ha swi khensa. Amen. Se ku na ti-7 point ta mune. Swakudya leswi swa fana hinkwaswo ka ti-7 point letiya, so hi endlela ku hi ta kota ku hatla hi pfuneka ka ti-7 point letiya. Se ku na kwala ndzeni ka tente laha hi nga tshama kona ku na ti-7 point timbirhi. Se ka ti-7 point letiya hi ta kombela vayeni va hina, vanghana va mhani na vanghana lava ku ri ti-colleague ta papa wa hina na ti-colleague ta vona leti a va tirha na tona, na vuyeni bya hina. Ha swi tiva ku ri na vuyeni byo huma na le ka Malamulele all around, hinkwerhu hi ta hi ya pfuneka ka ti-7 point leti ta timbirhi, na vuyeni bya hina lebya ku huma ka SADTU na ANC. A hi yeni ya pfuneka ka ti-7 point leti ta timbirhi. Se laha eka entrance kwalaya kaya ku na 7 point. Se vana hinkwenu va kwala kaya na hinkwenu lava va nga ta ku ta va ta hi support, hi ta hi ya pfuneka kwalaya ka entrance, 7 point leyi nga kwalaya ka entrance. Vana hinkwerhu ta hi ya pfuneka kwalaya. Se le ndzeni ka muti nakona ku na 7 point. Se 7 point liya a hi ta kombela vopapa na vomhani va both families, family ya ka Mafemani, ya ka Hlungwani na va ka Nxumalo na Ndhavezitha wa hina, va ta va karhi na vona hi ya xewetana kwahalaya kaya. Se swi tikomba swakudya swi enele. Se na loko swo xotaxota kun'wana hi ta va hi tlhela hi ta pfuneka kwahala. Se ta rhandza ku khensa. Loko ku ri na swin'wana na swin'wana, hayi mi hi vonile, mi ta kota ku pfuneka. Inkomu, amandla. Hinkwenu mi khensiwile. Vana va mi byerile ku mi ya dya kwini? Ni kombela ku mi nga yi laha mo ka mi nga lerisiwangi ku kona. Mi nga ta fika mi kuma xo ka xi nga fani na n'wina xixevo. Laha swi nga kona swi fanetana na n'wina va nga mi yisa kona. So handle ko dya nkarhi ni ta ku na hina hi ri vambirhi ka hina ni languta na Botongo na vona va suka. Hi khensile ku va mi hi kondzelerile ku va hi kota ku va hi mi lehisele nongonoko lowuwani. Kambe a hi ta hi na ku tshemba na ku pfumela ku mfundhisi loko va kha va ta haleni mahlweni, ni twisisa ku ri buku liyani ya khwisi liya ya ku pfuleka yo ka yi nga pfalekangi, hi kume tinhlamulo ta yona hi ku yingisela swivulavuri swin'wanyana loko swi kha swi vulavula. Ndhavezitha va mi khense kahle ngopfu, a nga risima ti Ronald Magona Hlungwana hi leswi va nga vula swona. A ni nge chavi ku swi vula ku i Roni risima ti Magona Hlungwana. Kokwani Ndhavezeni a mi lo lombiwa n'wana wa ka Magona. A va ta hi pfalela ntirho mfundhisi lava nga pfula. Loko ku nga ri na ku pfula hi ta endla swa ximithini. Mina as the chairperson unto this meeting is officially declared closed. So loko ku ri ku na mfundhisi a va ta pfala. Inkomo chairperson, mfundhisi nkona va tsutsumele a ka Malamulele ku na function yin'wanyana, va ni kombele ku ni sala ni pfala loko ku laveka mfundhisi. Se ku na mina ni mfundhisi, a hi luya wo pfuka ni ku ni mfundhisi, luya wo vitaniwa ni ta khongela. A hi pfukeni. Xikwembu hi vito ra Yesu Kreste. Hi rhandza ku khensa ku va na nkarhi wa kahle wa ku tsundzuxa murhandziwa wa hina, murhangeri wa hina. Xikwembu hi khensa hinkwaswo leswi hi swi tweke swi ri karhi swi vulavuriwa. Ni pfumela leswaku loko ha ta famba laha, hi ta famba hi nga fani. Xikwembu hi katekisi hinkwenu laha. Loko ha ta ya ematafuleni, va se ha khongela leswaku hi katekisi hi vito ra Yesu. Amen.